Tom qab lub sij hawm uas Tub Txoob tua thawj tswj nyob rau hauv lub nroog Tiaj Xyooj Dag tau txhib nws cov tub rog tuaj mus raws tua lawv pab pawg hma dawb, uas tus thawj coj ntawm lawv pab pawg tub rog ntawd, tus thawj tub rog ces txawm yog thawj tub rog Looj ntag. Tom qab uas thawj tub rog Looj raug Tooj Pov muab txiav caj dab tau lawm, thaum no thiaj li ua rau thawj tub rog Looj cov tub rog thim rog thiab tawg rog rov qab tag. Lawv tsuas nyuam qhuav pib kev tsov rog xwb, txhawm rau qhov kom cheem tau kob tsov rog no es txhob nthuav dav txhob loj. Tus thawj coj ntawm lawv pab pawg hma dawb uas raug teeb tsa tshiab uas yog Tooj Pov los sis yog Lwm Xeeb txiv no thiaj li tau muab lawv tus thawj tub rog ntawd tua kom tuag ua ntej. Yog hais tias xub tua tau tus thawj tub rog lawm, ces kob tsov rog no yeej kawg, lawv yog tus yeej xwb. Ces thaum cov tub rog tau thim rog rov qab los mus lauj, cov tub rog puav leej yog tib cov tub rog me thiab tsis tau muaj leej twg pom dua Tooj Pov lawv dua xwb. Lawv thiaj li tsis paub hais tias tus thawj coj ntawm lawv pab pawg hma dawb uas twb hais tias sab sab yuav tuag ntawd ua cas yuav heev thiab tshaj li ua luaj li. Ces thaum lawv thim rov qab los tag lauj, nyob rau hauv vaj loog Txoov Thawj Tswj uas yog yawg Txoov Thawj Tswj Zeb Dub zaum tib pob ntawm tus huab tais ib sab npaj tos mloog xov xwm zoo xwb, ua ciav txawm muaj ib tug tub rog phov nees ntws los txog ntua rau sab hauv lub tuam tsev, ces thiaj li nce kiag los rau saum lub tuam tsev thiab los txhos caug ntua pem tub huab tais hauv ntej, txawm los hais rau tub huab tais thiab Txoov Thawj Tswj hais tias, tam sim no thawj tub rog Looj cov tub rog peb txhiab leej uas nws coj mus raws tua lawv pab pawg hma dawb swb rog rov qab los lawm txiv huab tais. Ces tam sim ntawd Txoov Thawj Tswj thiaj li sawv tsees thiab hais tias, hais li cas no, swb rog rov qab los no los? Peb txhiab leej diam, es tseem swb rog tau li cas? Cia li mus hu nyuag thawj tub rog Looj los ntsib kuv tam sim no seb. Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais kiag ntxiv hais tias, hawm txog Txoov Thawj Tswj, thawj tub rog Looj raug yeeb ncuab muab txiav caj dab tau, tsuas yog coj tau lub cev rov qab los xwb, lub taub hau ces yeeb ncuab muab nqa lawm. Thaum no lauj, Txoov Thawj Tswj thiaj li chim siab kawg nkaus, Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, leej twg los xij, yog hais tias mus tau mus tua tau pab pawg hma dawb ntawd tus thawj coj los, kuv yuav tuaj yeem muab peb hub nyiaj peb hub kub rau tus ntawd, thiab tsis tas li ntawd xwb, kuv yuav tso tag nrho peb txhiab leej tub rog mus ntxiv rau peb txhiab leej qub ntawd kom tau rau txhiab leej tub rog kiag ntag. Thaum no ces ib tug thawj txiv tsav xwm thiaj li tawm plaws los rau pem hauv ntej. Tam sim ntawd Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm npuag ko, koj yuav yog tus mus tawm tsam no los? Thaum no ces tus thawj txiv tsav xwm ntawd thiaj li hais tias, tsis yog Txoov Thawj Tswj, nyuag yaus tsuas yog muaj lus xav tshaj tawm thiab hais rau koj me ntsis xwb. Txoov Thawj Tswj thiaj li hais tias, yog muaj dab tsi? Ces thawj txiv tsav xwm npuag ko thiaj li hais tias, Txoov Thawj Tswj, nyuag yaus xav hais tias txawm yog koj yuav tso 10 txhiab leej tub rog mus los, tej zaum ntshe tsuas yog rov qab los li qub xwb. Ntsia raws li zaum no lawm, pab pawg hma dawb ntawd lawv tsuas yog xav tua kom tau tus thawj coj xwb. Txawm yog hais tias tus thawj tub rog uas coj mus ntawd yuav nyob rau qhov twg los lawv yuav tsum tua kom tau. Yog thaum lawv tua tau lawm, ces pab pawg tub rog txawm cov tub rog yuav coob npaum twg los yeej zoo yam li tus zaj uas taub hau tu lawm ces ko tw rov sib nplawm xwb. Yog li no, nyuag yaus xav hais tias koj tsim nyog yuav teeb tsa dua ib co tub rog tshwj xeeb, txawm tsis coob luaj twg los tsuas yog kom tua tau tus thawj coj ntawm lawv pab pawg hma dawb ntawd xwb, qhov no yog qhov tshwj xeeb tshaj plaws. Vim rau qhov hais tias zaum tas los no twb tso peb txhiab leej tub rog mus, cov tub rog rov qab los yuav luag txwm li qub, tsuas yog hais tias tuag mus lawm ib puas leej xwb. Txhais tau hais tias txawm yog tub rog yuav coob npaum twg los lawv tsis quav ntsej, lawv ua tib zoo raws tua kom tau tus thawj xwb. Yog li no, yuav tsum yog tus thawj tshwj xeeb thiab tshaj li xwb. Yog li no, yuav tsum tso tib co thawj uas tshaj li mus xwb. Thaum no Txoov Thawj Tswj nws muab xav zog ua ciav yog li thawj txiv tsav xwm npau ko hais tias, ces Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li hais tias, zoo kawg. Yog li no npua ko, ib pliag koj cia li nrhiav kom tau peb tug thawj hau rog uas tshwj xeeb thiab tshaj li nrog rau 30 leej tub rog uas yog cov tub rog ntiav tshwj xeeb ntawd los ntsib kuv nyob rau tom kuv chav. Thaum no ces Txoov Thawj Tswj thiaj li ncaj nraim rau tom nws chav, tib pliag zoj npuag ko thiaj li coj kiag tau peb tug tub rog uas npuag ko xaiv los, puav leej yog tib cov thawj tub rog tshaj lij xwb ntag thiab yog cov thawj tub rog uas muaj zoo txuj kawg nkaus. Mas nyob li ntawd npuag ko los kuj yog Zeb Dub ib tug kwv tij tib yam nkaus uas yog niam huab tais yau cov dab laug tib yam nkaus xwb thiab. Thaum no npuag ko thiaj li hais rau Zeb Dub hais tias, Txoov Thawj Tswj, nyuag yog xav hais tias zaum tas los qhov uas thawj tub rog Looj coj tag peb txhiab leej tub rog mus tawm tsam Tsis Yeej lawv pab pawg hma dawb ntawd los tej zaum yuav tsum yog lawv muaj rab ntaj noj ntshav raws li txoj dab neeg uas sau tseg tau hais lawm tiag. Yog hais tias leej twg muaj rab ntaj ntawd lawm, txawm ntaus txhiab pua leej tus tub rog tau txog pua pua dhau pua pua lub yeej rog los yeej tsis swb ib zaug hlo li. Yog li no nyuag yaus xav hais tias yuav tsum yog lawv muaj rab ntaj ntawd lawm tiag. Thaum no Zeb Dub thiaj li hais tias, Npuag ko, ntawm ko tsuas yog tej dab neeg ntxias rau nyuag yaus xwb, es koj tseem ntseeg thiab los? Thaum no Npuag ko thiaj li hais tias, Txoov Thawj Tswj, rab ntaj noj ntshav ntawd yog nyob ntawm leej twg tes lawm, tus ntawd yuav tshaj lij tshaj li qhov qub lawm pua npog. Nws lub zog yuav loj tshaj li qhov qub. Nws ib leeg yuav tuaj yeem rub tau kaum tawm leej, tsaws nyuj tsaws nees nqa hlo saum taub hau lawm tus yees xwb. Raws li dab neeg tau hais tseg, yog leej twg tau kav tswj rab ntaj noj ntshav ntawd lawm, tus ntawd yuav rais ua ib tug tub tua ntaj uas tsis muaj leej twg piv tau. Tiam sis tus neeg ntawd yuav tau txais txoj kev tiv txoj kev txom nyem, vim rau qhov hais tias rab ntaj noj ntshav ntawd nws yuav nqus koj tej roj ntsha. Yog hais tias ib lub hlis twg koj tua tsis tau peb tug tib neeg kom koj rab ntaj los ntshav li los ntawm peb txoj sia ntawd, ces rab ntaj ntawd yuav nqus koj tej roj ntsha, kom koj qhuav zuj zus txog qhov hais tias tuag mus. Txawm yog yuav noj zaub noj mov ntau npaum twg los yeej pab tsis tau. Yog li no cov neeg feem coob uas nyob rau hauv txoj dab neeg ntawm rab ntaj noj ntshav no thiaj li tuag yam tsim txom kawg nkaus, thiab tsis tas li ntawd los thiaj li vwm tua neeg thoob zej thoob zos yam tsis txuag siab. Nyob rau hauv txoj dab neeg, rab ntaj ntawm no poob rau pab pawg hma dawb lawm. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li hais rau thawj txiv tsav xwm Npuag Ko hais tias, hais txog txoj dab neeg ntawm rab ntaj noj ntshav kuv yeej paub zoo, tiam sis koj xav hais tias thawj tub rog Looj tuag los ntawm rab ntaj noj ntshav ntawd no los? Yog hais tias pab pawg hma dawb ntawd yog pab pawg uas tau rab ntaj noj ntshav tiag, kuj haj yam yog ib qho xov xwm zoo rau peb xwb. Txoov Thawj Tswj, koj hais li ntawd ko txhais tau li cas? Thaum no Txoov Thawj Tswj Zeb Dub thiaj li hais rau Npuag Ko hais tias, Npuag Ko, zaum no kuv tso rau koj nrog lawv mus, koj mus saib qhov xwm txheej no kom zoo, seb puas yog hais tias pab pawg hma dawb ntawd muaj rab ntaj noj ntshav tiag. Yog hais tias yog, tsis txhob tawm tsam, cia li thim rov qab los mam li nrhiav dua lub tswv yim tshiab. Thaum no Npuag Ko thiaj li hais tias, Ua li ntawd yawg hlob. Thaum no ces Npuag Ko lawv thiaj li tawm tuaj mus lauj. Npuag Ko nrog rau peb tug thawj hau rog thiab 30 leej tub rog tshwj xeeb thiab tshaj lij, nrog rau peb txhiab leej tub rog qub ntag rov qab tuaj mus lauj. Zaum no cov tub rog, cov thawj tub rog tshwj xeeb muaj peb leeg diam, lawv thiaj li raws qab puav tuaj mus. Ces nyob rau tib lub sij hawm no, nyob rau puag nraum ciam teb uas yuav hla ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag mus rau lub nroog Tiaj Suab Puam, pab pawg hma dawb tau los sau nkaus nyob rau ntawd. Thaum no Tooj Pov yog tus coj tag nrho ntawm lawv pab pawg hma dawb no. Tooj Pov thiaj li tau hais rau lawv sawv daws hais tias, Peb tsis txhob khiav ntxiv lawm. Txawm yog peb khiav los peb yuav mus ntsib teeb meem nyob rau lwm qhov, thiab peb twb yog pab pawg tuav txoj kev ncaj ncees. Yog peb khiav lawm txhais tau hais tias peb kuj tsis yog pab pawg ncaj ncees lawm, peb tsuas yog ib pab pawg uas nrhiav noj nrhiav haus rau ub rau no xwb thiab. Thaum cov thwj tim thiab cov neeg feem coob uas ntawm pab pawg hma dawb no, leej twg lawv yeej hais tias nyob tsis tau lawm ces kom lawv khiav mus rau lwm lub nroog uas yog lub nroog Tiaj Sub Puam ntawd. Tiam sis Tooj Pov tsis pub lawv khiav lauj. Txawm hais tias cov laj mej pej xeem ntawm pab pawg hma dawb no yuav muaj tus raug mob raug ntsaj sab li cas los Tooj Pov thiaj li sawv khov kho thiab nres nroos hais tias Tooj Pov yuav nrhiav kom tau ib qho chaw rau lawv pab pawg hma dawb no nkaum. Ces Tooj Pov thiaj li coj tau lawv pab pawg hma dawb ntawd los mus nkaum nyob rau puag pem ib kis tsua nqaim nqaim tag zog. Ces thaum no Tooj Pov thiaj li tau hais rau cov txiv neej thiab cov hluas sawv daws hais tias lawv yuav nyob rau pem kis tsua no tsis tau, kis tsua no tsuas yog kis tsua uas yog rau cov poj niam me nyuam lawv sawv daws tau nyob ua noj ua haus xwb. Yog li no cov txiv neej yuav tsum tau tawm mus rau sab nraud txhawm rau qhov tiv thaiv yeeb ncuab, vim rau qhov yeej paub hais tias huab tais cov tub rog yeej yuav tsum rov qab tuaj ntxiv xwb. Ces thaum no lauj, Tooj Pov thiaj li txiav txim siab hais tias rab ntaj noj ntshav ntawd txawm nws yuav nqa sia nrog nws mus los yeej tsis tau siv. Ces cia rau Tooj Pov muab zais nyob rau hauv lub qhov tsua uas tob tshaj plaws nyob rau hauv no. Hmo ntawd Tooj Pov thiaj li nkag mus rau puag tom ib kis tsua tob tob thiab tsaus nti lawm xwb. Tsis tas li ntawd los tseem kwm dej tob txij nkaus qhov tsos nkag kis tsua ntawd mus rau puag tom ub. Ces Tooj Pov thiaj li mus muab rab ntaj zais cia nyob rau puag tom kis tsua ntawd lawm. Yeej tsis muaj leej twg paub thiab pom hais tias rab ntaj ntawd nyob rau qhov twg li. Tooj Pov tau txiav txim siab lawm hais tias rab ntaj ntawd yog hais tias leej twg tau kav tswj tuav tswj rab ntaj ntawd, tus neeg ntawd yuav rais ua ib tug neeg vwm thiab yuav rais ua ib tug neeg phem tua neeg rau ub rau no xwb. Ces rab ntaj ntawd txawm nyob ntawm neeg zoo thiab neeg phem los yeej phem tib yam nkaus. Yog li no Tooj Pov thiaj li txiav txim siab muab rab ntaj ntawd zais lawm. Thaum Tooj Pov yuav muab rab ntaj ntawd tso tseg mas nws lub siab khiav hlawv hluav cuag nkaus li rab ntaj ntawd muaj ib tug ntsuj mas haub ntxias thiab ua kom nws lub zog qaug tuav kom tau rab ntaj ntawd xwb. Thaum no Tooj Pov thiaj li paub txog hais tias lub hwj chim ntawm rab ntaj ntawd heev npaum li cas. Yim Tooj Pov nws tawm hauv lub qhov tsua tod los txog tom ib nta xwb mas Tooj Pov lub siab twb khawb khawv khuav xav zoj hais tias mus tuav nkaus rab ntaj thiab muab rab ntaj rho hlo coj los siv. Tiam sis Tooj Pov nws ua tiag tswj tau nws tus kheej thiab cheem tau nws tus kheej lawm xwb, thiaj li ua rau rab ntaj ntawd haub ntxias tsis tau Tooj Pov. Ces Tooj Pov thiaj li tawm los mus lawm, vim yog hais tias Tooj Pov lub sij hawm ntawd los nws kuj nqa rab ntaj uas yuav los txov rab ntaj noj ntshav ntawd nyob nrog nraim nws ib sab. Ces tej zaum qhov ntawm no kuj yuav yog ib qho uas cheem tau Tooj Pov lub siab kom tsis txhob rov qab mus rho rab ntaj noj ntshav ntawd lawm thiab. Thaum Tooj Pov tawm tau los lauj, ces Tooj Pov thiaj li coj cov txiv neej thaj tsam li ntawm 50 tawm leej ntawd tib co muaj txuj zoo thiab ib leeg sia ib ob rab ntaj khov khwb kho xwb ntag. Tooj Pov sia zog nws ob rab ntaj rau ntawm duav, ho muab rab ntaj uas txov rab ntaj noj ntshav ntawd es nyob tuaj rau nraum nraub qaum, mas rab ntaj ntawd yog rab ntaj uas ci thiab zoo nkauj tshaj plaws xwb. Thaum no lawv tuaj mus lauj, raws nraim li Tooj Pov npaj tseg ntag, lawv tuaj tshwm plaws rau puag nraum sab roob lub dawm tsua liab ntawd xwb, ces cov tub rog twb rov qab tuaj txhij vog lawm ntag. Thaum no Tooj Pov thiaj li tso kiag rau ib tug me zeeg ntawm nws ib sab ntawd khiav tso sam ntws mus ntsuas xyuas puag saum tej ntav tsua saib tuaj mus. Cov tub rog tuaj zaum no tuaj peb txhiab leej li qub, tiam sis muaj 30 tawm leej uas yog tib co tub rog tshwj xeeb xwb ntag tuaj pawg pes lug. Nrog rau ib tug, tus ntawd mas yog ib tug thawj txiv tsav xwm xwb tsis yog tub rog. Ces thaum no Tooj Pov tus me zeeg thiaj li rov qab los ceeb toom kiag rau Tooj Pov tag nrho hais tias lawv tuaj peb txhiab leej tub rog thiab 30 leej tub rog uas yog cov tub rog nees tshwj xeeb, nrog rau ib tug ua ntej loo, tus ntawd ces txawm yog ib tug thawj txiv tsav xwm xwb ntag. Thaum Tooj Pov hnov li no, ua kuj ua rau Tooj Pov xav tsis txog hais tias ib tug thawj txiv tsav xwm ua ciav ho yuav tuaj ua tsov ua rog zoo li no ti nkaus puag pem tej taw tsua no. Tooj Pov thiaj li hais rau nws cov mej zeeg thiab cov thwj tim sawv daws hais tias kom sawv daws ua lub siab kom txias tso Tooj Pov tawm mus nrog nws tham tso. Ces no thaum no Tooj Pov cov tub rog thiaj li tsa chib zom pes zaws nyob rau puag saum tej nta tsuag, ua rau thawj txiv tsav xwm uas coj cov tub rog ntawd sawv daws tuaj, nws thiaj li tsa zoj nws sab tes tseem kiag kom sawv daws nres. Thaum ntawd ces Tooj Pov thiaj li nqis kiag mus rau puag hauv taw tsua. Tooj Pov thiaj li tawm plaws los sawv kiag rau puag pem lub pob zeb pem hauv ntej. Tooj Pov thiaj li hais kiag rau tus thawj txiv tsav xwm npuag ko uas coj cov tub rog tuaj ntawd hais tias, Thawj txiv tsav xwm, zaum tas los no kuv twb muab koj ib tug thawj tub rog tua tuag, ua tseem tsis tau zeem tsis tau pov koj khawv thiab los koj ho tseem tuaj coj koj lub caj dab tuaj thawj kuv nyob rau ntawm qhov chaw no thiab? Tiam sis qhov tseeb tiag Tooj Pov twb tsis paub hais tias npuag ko lawv twb xub tuaj txog ntawm no tau peb hnub, ua ntej uas npuag ko yuav ua txuj tawm puag tom qab roob tuaj mus, npuag ko twb yeej paub soj ntsuam thiab ntsuas saib txhua txhia qhov chaw tag nrho li lawm. Nws yeej paub ntsoov lawm hais tias Tooj Pov lawv twb tsis nyob ntawm qhov chaw no ntev lawm, thiab Tooj Pov lawv tau khiav mus nkaum nyob rau ib kis tsua, nws kuj tsis paub hais tias kis tsua ntawd nyob rau qhov twg. Tiam sis yog yuav raws Tooj Pov lawv qab kom dhau lub tsua no mus, lawv yeej raws tsis tau, vim lawv cov tub rog coob yog raws kis tsua ti no tuaj mus tab tom tuaj mus nkag rau Tooj Pov rooj ntxiab xwb. Ces lawv thiaj li nyob ntawm no tos. Qhov tseeb tiag Tooj Pov lawv twb tuaj mus dhau npuag ko lawv cov tub rog tag lawm. Npuag ko 30 leej tub rog tshwj xeeb twb nkaum nyob rau cov kis tsua no tag. Ces Tooj Pov lawv twb tuaj dhau, mam li tuaj pom npuag ko lawv tshwm tom qab roob los. Npuag ko kuj yog ib tug thawj txiv tsav xwm uas tshaj lij kawg nkaus. Nws muab Tooj Pov rooj ntxiab rov qab los coj los cuab rau Tooj Pov, thiab qhov chaw uas tam sim no Tooj Pov sawv ntawd los tsuas yog npuag ko, nws yeej npaj tseg rau Tooj Pov tuaj sawv. Tooj Pov kuj yog ib tug uas muaj zoo tub ntsuj kawg, tiam sis Tooj Pov nws tsuas yog ib tug tub ntsuag sawv los tsis tau kawm, paub txoj kev tsov rog qhov twg. Yog hais tias yuav sib tawm tsam tau lub yeej rog xwb, Tooj Pov yeej yuav tsum yog tus yeej, tiam sis yog hais tias yuav sib ntsawv tswv yim hauv lub tshav rog, Tooj Pov yeej piv tsis tau npuag ko. Thaum no lauj, npuag ko saib zoj Tooj Pov sawv ruaj nyob rau ntawm lub pob zeb uas nws npaj tseg lawm, ces npuag ko thiaj li noog rau Tooj Pov hais tias, Tooj Pov, rab ntaj uas koj ev ntawm ko, ces txawm yog rab ntaj noj ntshav uas sawv daws cav cav los tau txhiab niaj pua xyoo no ntag los? Thaum no Tooj Pov txawm saib saib rau npuag ko, vim li cas npuag ko thiaj li paub txog rab ntaj noj ntshav thiab? Kawg hais tias Tooj Pov twb yog pab pawg ntawm cov hma dawb no kiag, Tooj Pov nyuam qhuav paub thaum lub sij hawm uas tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb no yuav tuag xwb, hais tias muaj ib rab ntaj uas hu ua rab ntaj noj ntshav no thiab. Thaum no lauj, Tooj Pov thiaj li hais rau npuag ko hais tias, Npuag ko, koj paub tau li cas hais tias rab ntawm no yog rab ntaj noj ntshav no? Npuag ko thiaj li hais tias, Rab ntaj noj ntshav muaj suab npe los tau txhiab niaj ntau pua xyoo, ua dab neeg rau cov neeg muaj zoo txuj thiab tej nom tswv tham rau nyuam yaus mloog los tau ntau tiam. Vim li cas kuv tus ntawm no thiaj li yuav tsis paub? Xav tsis txog hais tias hnub no yuav muaj hmoo tau ntsib tiag. Tam sim ntawd npuag ko thiaj li thau hlo nws rab ntxuam hauv nws ntiag tsho los tib nthuav nrov plawg thiab ntxuaj kiag peb ntxuag rau nws lub ntsej muag xwb. Tooj Pov saib zoj, Tooj Pov paub kiag lawm lauj hais tias ntawm no ua ces yuav txawv tshaj li txhua zaus, yuav tsum yog npuag ko muaj qee lub tswv yim dab tsi lawm xwb ntag. Tam sim ntawd Tooj Pov mam li tig hlo mus saib rau puag saum tej ntav tsua, ua ciav nws cov mej zeeg uas tsa chij nyob rau puag saum ntav tsua, cov chij twb vau tag, tshuav muaj peb tug chij lawm xwb. Tooj Pov mas saib ua ciav ya dub lu saud tuaj mus lauj, ua rau ces kom khi rau lub pob zeb nyob rau rau sab yog lub vam tooj ntag. Tam sim ntawd ces Tooj Pov thiaj li thau hlo rab ntaj ntawd nws xub pwg los mus txiav, tiam sis rab ntaj ntawd tsis muaj kuab dab tsi uas yuav siv los mus txiav tooj txiav hlau, yog hais tias tsis yog rab ntaj noj ntshav. Rab ntaj ntawd tsuas yog ua los txog rab ntaj noj ntshav xwb. Dua ntawd lawm ces rab ntaj ntawd siv tsis tau dab tsi rau lwm yam cuab yeej hlo li, nws tsuas zoo ib yam rab ntaj dog dig xwb. Lub vam tooj thiaj li khwb nkaum tau Tooj Pov rau saum lub pob zeb lauj. cov pob zeb nyob rau plaub cag nias kiag Tooj Pov pw nthi rau hauv lub vas tooj. Thaum no cov tub rog thiaj li dhia zom pes zos los mus, lawv cia li khaws muab hmuv nkaug tib teb tshab plaws rau ntawm Tooj Pov hauv siab ua rau Tooj Pov ces ntshav txhawv zaws. Tam sim ntawd Tooj Pov cov tub rog mam li tawm zom zaws. Tooj Pov mam li ntsia tuaj mus rau puag saum hauv tsua, cas Tooj Pov cov tub rog twb nrog npuag ko cov tub rog sib tawm tsam ntev loo lawm, Tooj Pov thiaj tsis paub. Thaum no cov tub rog uas los nias thiab los ntes Tooj Pov sawv daws thiaj li los muab Tooj Pov zoj lauj. Thaum lawv muab Tooj Pov zoj tau, ces lawv thiaj li muab Tooj Pov pov rhees rau saum ib tug nees nraub qaum. Lawv thiaj li thim tsov thim rog rov qab vim rau qhov hais tias tau tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb lawm. Pab pawg hma dawb yuav tsum raws qab tuaj xwb, yog li no tsis tas lawv yuav raws qab mus kom ti ntawm pab pawg hma dawb li chaw nyob. Ces lawv thiaj li rov qab lauj. Tooj Pov paub hais tias yog lawv ntes tau Tooj Pov mus lawm, ces lawv yeej tsum maj mam muab Tooj Pov txhim txom kom Tooj Pov txoj sia yau zuj zus yau zuj zus, txhawm rau qhov noog txhua tsav txhua yam. Tooj Pov nws thiaj li txiav txim siab os, tom nplaig. Thaum lub sij hawm uas lawv los txog tog kev xwb, ces Tooj Pov txoj sia thiaj li tu lawm. Thaum cov tub rog paub hais tias Tooj Pov tuag lawm, lawv yuav muab Tooj Pov pov tseg no, tiam sis thawj txiv tsav xwm npuag ko thiaj li hais tias kom lawv coj kom tau Tooj Pov los mus kom txog rau hauv vaj loog, txhawm rau qhov ua pov thawj tim khawv no. Ces lawv thiaj li coj Tooj Pov los mus txog ntua rau hauv lub vaj loog ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Thaum no Txoov Thawj Tswj uas yog Zeb Dub thiaj li tawm tuaj mus saib. Thaum yawg tuaj pom Tooj Pov, Txoov Thawj Tswj thiaj li xav zoj hais tias tus ntawm no zoo yam li kuv twb keev pom nyob rau qhov twg los lawm. Ces Txoov Thawj Tswj thiaj li nrhiav neeg los noog vim rau qhov nws paub hais tias Tooj Pov yog ib tug neeg nyob rau hauv zos no xwb. Thaum no thiaj li muaj ib tug tub rog nws los saib ces nws thiaj li paub hais tias qhov tseeb tiag lawm no yog ib tug ntawm cov neeg tshwj xeeb uas tub huab tais Tsab Fwj Koob xav tau los ua nws ib tug tub rog, tiam sis nws tsuas yog ib tug tub lag luam muag ntaub muag xov xwb thiab nws tsis kam los ua tub rog. Xav tsis txog hais tias tus no yuav yog tus thawj ntawm pab pawg hma dawb. Thaum paub li no lauj, Txoov Thawj Tswj thiaj li txhob txwm coj Tooj Pov lub cev coj mus pov rau hauv lub tuam tsev, thiab ceeb toom rau sawv daws hais tias Txoov Thawj Tswj nrhiav thiab ntes tau tus thawj ntawm pab pawg hma dawb lawm, kom tub huab tais pom es mob tub huab tais lub siab no ntag. Thaum tub huab tais pom dheev, tub huab tais xav tsis txog hais tias Tooj Pov yuav rais mus ua pab pawg hma dawb, yuav rais mus ua tus thawj ntawm pab pawg hma dawb. Txawm yog hais tias tub huab tais tsis muaj kev ntsim siab dab tsi nrog pab pawg hma dawb los nws kuj yeej khuv xim Tooj Pov kawg nkaus, vim Tooj Pov yog ib tug uas muaj lub siab dawb siab zoo thiab huab hwm huab tais tiag. Thaum huab tais tuag lawm los huab tais tseem tau hais rau nws tus tub hais tias Tooj Pov yog ib tug neeg uas tso siab tau. Tiam sis thaum no vim yog niam yau cov dab laug uas yog tus Txoov Thawj Tswj Zeb Dub muab Tooj Pov tua tau lawm, ces thaum no tub huab tais thiaj li tso kiag tus tub rog khiav tso sam ntws mus ceeb toom rau thawj hauv rog cai hais tias tam sim no Txoov Thawj Tswj tua tau tus thawj ntawm pab pawg hma dawb lawm, thiab tus ntawd ces txawm yog Tooj Pov tus neeg swm uas tub huab tais paub zoo xwb. Yog li no kom thawj tub rog cai cia li maj nroos puag tim ciam teb rov qab los, thiab los rhuav tshem tej pov thawj uas yav tag dhau los tub huab tais tua tau muaj kev raug zoo nrog Tooj Pov. Nyob tsam ces Txoov Thawj Tswj paub txog qhov ntawm no, Txoov Thawj Tswj ho yuav ua li cas rau tub huab tais thiab. Tiam sis qhov tseeb tiag ces Txoov Thawj Tswj yeej paub zoo lawm. Tiam sis Txoov Thawj Tswj paub hais tias yog nws tua tub huab tais lawm ces cov txiv tsav xwm thiab cov thawj tub rog feem coob lawv yuav tsis txaus siab, nws thiaj li tsis ua li cas. Tiam sis kuj tsis tau txhais hais tias nws yuav tso tub huab tais tseg thiab. Thaum no lauj, tub huab tais los nws kuj yeej tsis paub hais tias thawj tub rog cai thiab Tooj Pov nkawd yog kwv tij. Ces thaum uas thawj tub rog cai hnov kiag tsab xov li ntawd, ua rau thawj tub rog cai poob siab nthav. Thaum paub hais tias tus thawj ntawm pab pawg hma dawb yog cov neeg nyob rau hauv zos uas tub huab tais Yeej Ib Xwm Swm hu ua Tooj Pov no ntag. Ua rau thawj tub rog Cai lub siab poob nthav, xav tsis txog hais tias nws twb cheem cheem nws tus tij laug tsis pub kom mus nrog pab pawg hma dawb ntawd, tus tij laug nyuam qhuav mus xwb, es txawm siv raug teeb tsa ua tus thawj, thiab ho txawm siv raug Txoov Thawj Tswj cov tub rog muab ntes tau thiab. Thaum no lauj, thawj tub rog Cai paub kiag lawm hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim xwb xwb li. Ces thawj tub rog Cai thiaj li maj nroos puag tim ciam teb los mus. Thaum no, thaum uas nws tsis raug tuaj mus ua txoj hauj lwm uas yuav tuaj mus tawm tsam nrog pab pawg hma dawb lawm, ces thawj tub rog Cai thiaj li rov xa tuaj mus zov nyob rau puag tim ciam teb saib xyuas cov tub rog nyob rau tid. Thaum thawj tub rog Cai nws los mus lauj, ces nws tsis yog hais tias yuav ncaj nraim los mus rau puag pem vaj loog, tiam sis nws ncaj qha los mus rau puag nram nws tus tij laug uas yog Tooj Pov tsev lawm ntag. Ces nyob rau tib lub sij hawm ntawd, nyob rau nram Tooj Pov lub tsev, Tooj Pov poj niam nrog rau Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus muam Paj Nyiag nkawd sawv daws pw nyob rau saum txaj ua ciav tsaus ntuj tsaus teb nti. Lwj Xeeb os, nws tsim dheev los, nws saib no ua ciav pom ib tug pog laus laus sawv kiag rau nram Lwj Xeeb thiab nws niam lawv taw txaj. Tiam sis Lwj Xeeb nws tsis nco qab ntshai. Lwj Xeeb tsuas xav hais tias ntawd tsuas yog ib tug neeg nruab zej nruab zog xwb no. Ces Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees los. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Tus pog ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, los kuv coj koj mus saib koj txiv. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv txiv nyob qhov twg? Tus pog ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Los ntawm no pog mam li coj koj mus. Ua ciav tus pog ntawd cia li tig hlo nraub qaum rau Lwj Xeeb. Ces nws cia li mus kiag ploj zoog rau tom qhov tsaus ntuj, ces cia li ploj kiag nws rau tod li lawm lauj. Tiam sis nyob rau Lwj Xeeb lub siab, zoo yam li Lwj Xeeb nws twb tsis xav mus, los cas nws sab ceg cia li rhais, nws tsis xav tawm ntawm lub tsev ntawd tuaj los cas Lwj Xeeb sab tes cia li maj mam mus qhib lub qhov rooj. Hauv Lwj Xeeb lub siab xav ntsoov hais tias, Kuv txiv, kuv txiv, koj nyob qhov twg? Ua ciav Lwj Xeeb qhib plho qhov rooj tawm plaws rau sab nraum no, muaj ob tug txiv neej yawg sawv nres nroos nraum no tos tiag lauj. Lwj Xeeb saib kiag rau qaim hli nrig, pom nkawd ob leeg ntoo ob lub koos mom yeej tsis pom ntsej muag li, tiam sis cev tsoos thiab tej ntaj txhua txhua yam uas nkawd hnav ntawd ces thooj nkaus li nws txiv thaum yuav tawm ntawm no mus ntag. Ua rau Lwj Xeeb tsis paub hais tias yog ua cas nws ho hnov sov siab so puag hauv nruab siab tuaj, cuag nkaus li nws twb yuav pom nws txiv lawm. Ces ob tug ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, koj puas yog Lwj Xeeb? Lwj Xeeb xam rau qhov ub qhov no cas tsis pom tus pog puag ta uas ploj ntawd lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog kawg, kuv yog Lwj Xeeb. Ces nkawd thiaj li hais tias, Wb tuaj ntawm no yog tuaj tos koj xwb ntag, koj cia li nrog wb mus. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog li ntawd kuv txiv ne? Nkawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Koj cia li nrog wb mus tam sim no xwb, vim rau qhov hais tias tsis muaj sij hawm lawm. Ces Lwj Xeeb cia li tawm nrog nkawd los mus. Qhov tseeb tiag ob tug no nkawd tawm plaws tuaj mus tos Lwj Xeeb thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb txiv thiab cov tub rog uas yog pab pawg hma dawb ntawd tawm plaws tuaj mus lawm. Ces tus pog ntawd twb hais kiag rau ob tug hluas ntawd hais tias kom nkawd cia li tuaj mus tos Lwj Xeeb, nkawd tsis txhob nrog Lwj Xeeb txiv uas yog Tooj Pov lawv tuaj mus, kom nkawd cia li ncaj nraim tuaj mus rau puag nram Tooj Pov tsev xwb ntag es cia li tuaj mus tos Lwj Xeeb lawm xwb. Vim rau qhov hais tias koj tsov rog zaum no Lwj Xeeb txiv yuav tag lub txoj sia. Ces tus pog ntawd nws twb yeej paub ua ntej txhua tsav txhua yam no yuav tshwm sim lawm. Tus pog ntawd thiaj li ntsuas tau hais tias yog Lwj Xeeb txiv tuag lawm, thaum no Lwj Xeeb tsev neeg yuav tsum ntsib teeb meem xwb xwb li. Lwj Xeeb yog tus uas yuav cawm dim rau lawv pab pawg hma dawb no kom ntsib txoj kev thaj yeeb thiab nyab xeeb. Ces yuav tsum mus coj kom tau Lwj Xeeb los ua lawv tus thawj coj xwb xwb li. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li ncaj nraim tuaj mus lawm, nkawd thiaj li tsis paub hais tias nyob rau pem no tsov rog ne yog lawv ua li cas li lawm. Tiam sis tus pog hais rau nkawd hais tias ua ntej thaum lub hli yuav poob qho, lub hnub yuav tawm, mas kom nkawd kav tsij coj kom tau Lwj Xeeb los, yog tsis li ntawd mas yuav tsis muaj lwm lub fwv tsa ntxiv thiab Lwj Xeeb yuav tsis dim lawm. Ces thaum no Lwj Xeeb nrog nkawd los tawm plaws rau puag pem toj no, saib rov qab tuaj mus rau nram lub tsev, Lwj Xeeb nres zog. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ob tug tij laug, tej zaum kuv yuav tsis nrog neb mus, tseem tshuav kuv niam thiab kuv tus muam nkawd pw nyob rau nrad, kuv yuav rov qab mus nrog nkawd nyob. Ces nkawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, koj yuav tsum mus, yog koj tsis mus, koj yuav tsis tau pom koj txiv ntxiv lawm. Thaum no Lwj Xeeb tig saib zog rau nkawd, ces Lwj Xeeb thiaj li ua ib siab nrog nkawd los mus lawm lauj. Thaum no Lwj Xeeb lawv los mus dhau plaws xwb, qaib qua kiag thawj tsig lauj, cov tub rog phov nees ntws tuaj txog ntua, nthe zom pes zaws, Tooj Pov lub tsev yog lub twg, Tooj Pov lub tsev yog lub twg. Thaum no cov pej xeem thiaj li tawm zom pes zaws los saib ua ciav tub rog twb puv npog rau sab nraum no, ces lawv thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi? Ib tug tub rog thiaj li nthe nqho hais tias, Cia li qhia los seb Tooj Pov lub tsev yog lub twg. Thaum no cov pej xeem thiaj li qhia hais tias Tooj Pov lub tsev yog lub nyob rau nram qab zog nrad. Tooj Pov tsis nyob lawm, tiam sis tshuav zoo yam li tshuav Tooj Pov cov niam tub nyob rau nrad. Ces lawv thiaj li phov nees ntws tuaj txog ntua rau nram no, tib ntag ua nws ob tug laj kab nyob saum toj tu nrho, rov qab tib ntag ua nws ob tug laj kab nyob rau hauv qab tu nrho thiab. Ua ciav tam sim ntawd niam Tooj Pov mam li hnov dheev los. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd, thaum no thawj hau rog uas yog Cai los txog kiag hla kiag ntug dej sab tid los txog ntua rau nram Tooj Pov qab tsev thiab ntag. Hnov sib nthe zom pes zaws nyob rau pem Tooj Pov tsev tuaj, ces Cai thiaj li nres hlo Cai tus txiv nees thiab muab tus txiv nees khi kiag rau sab nram hav no. Cai thiaj li nqis plhuav saum tus txiv nees maj mam nyas mus lauj. Ua ciav tam sim ntawd nthe nqho hais tias, Tshuav leej twg nyob hauv tsev cia li tawm los tam sim no, yog tsis li ntawd peb yuav hlawv tsev tam sim no lawm. Thaum no lauj, niam Tooj Pov thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj nyob twj ntawm no na, cas tsis pom koj tus tij laug lawm? Nyob twj ntawm no niam tawm mus saib yog muaj dab tsi. Ces thaum no Paj Nyiag thiaj li hais tias, Kuv niam, kuv nrog koj mus thiab. Ces Paj Nyiag niam los sis hais tias niam Tooj Pov thiaj li hais tias, Me ntxhais, kav tsij nyob twj ntawm no, niam tawm pais nrhiav koj tus tij laug thiab mus saib lawv hais dab tsi. Ces niam Tooj Pov thiaj li tawm plaws tuaj thiab hais tias, Yog muaj dab tsi? Thaum no cov tub rog tawm tsau liab vog qab ntug twb pib dawb lawm. Ces lawv thiaj li nthe zom zaws hais tias, Ntawm no puas yog Tooj Pov lub tsev? Niam Tooj Pov thiaj li hais tias, Yog kawg, tiam sis Tooj Pov tsis nyob lawm, nej rov qab mus, thaum twg Tooj Pov los kuv mam li hais kom Tooj Pov tuaj ntsib nej. Ces ib tug tub rog thiaj li hais tias, Au, zoo kawg, tsuas yog peb nqa Tooj Pov lub taub hau tuaj rau koj xwb. Thaum hnov dheev li no, ua rau niam Tooj Pov hnov nws lub plawv dhia ob teg nrov toog toog. Lub tsev yog lub tsev lawj siab txij nkaus hauv caug thiab, tuam ib tug nyuag theem ntaiv dav tsawv nqis los rau hauv no. Ces ib tug tub rog ntawd thiaj li muab kiag lub taub hau uas yog Tooj Pov lub taub hau tib pov ntog dov lam rau ntawm niam Tooj Pov taw rooj. Niam Tooj Pov lub siab poob nthav, lub qhov muag ntsej muag ces quaj zuav zaws. Nws maj mam nqis saum tus theem ntaiv los mus qawm lias saib zog ua ciav pom zis zuag lawm xwb, yog nws tus txiv tiag lauj. Thaum no ces niam Tooj Pov quaj pov muag nti. Ib tug tub rog thiaj li nam ntxiag los lug zoj rau tom ib sab, niam Tooj Pov ces mob siab dhau lawm lauj. Thaum no yeej tsis nco faj li lawm. Tus tub rog ntawd thiaj li tsa hlo ntaj tib ntag. Thaum no Paj Nyiag tawm plaws los, ua ciav nws tshwm plaws ntawm qhov rooj, nws saib zoj no, tsuas yog pom ib tug tub rog rab ntaj ces ntshav si sua, ho nws niam ces twb pw kwb nplhos puag rawv ib lub taub hau rau ntawm xwb ntiag. Tus niam ces kwb rwg nris ntawd lawm xwb. Thaum no Paj Nyiag thiaj li quaj nrov nrov hais tias, Kuv niam. Tam sim ntawd cov tub rog thiaj li hais tias, Saib hauv tsev seb tshuav tsawg leej, tua kom tag kom tsis txhob tseg ib tug hlo li. Thaum no Paj Nyiag tab tom yuav luag tawm mus ua ciav Paj Nyiag saib zoj ib sab tes tuav nkaus rau ntawm Paj Nyiag txhais tes sab tes txias zias xwb. Paj Nyiag mam li saib kiag ua ciav tsaus ntuj tsaus teb nti yeej tsis pom dab tsi, rov qab lauj zog Paj Nyiag nkaum zog rau hauv tsev, muab qhov rooj kaw kiag lawm lauj. Ib tug tub rog thiaj li khiav tso sa ntws los teb ncaws nrov poog ua nws lub qhov rooj qhib plho nrov pag rau sab tod nkag plho los rau sab hauv no. Lawv cov nyob sab nraum no saib kiag tus tub rog ntawd ploj ntais rau hauv qhov dub nciab hauv lawm xwb, ua ciav yeej tsis hnov ua suab sab dab tsi li lawm lauj, ntsiag to rau sab hauv lawm xwb ntag. Ces ib tug tub rog, tus thawj tub rog nyob rau sab nraum no hu hu seb puas hnov teb, ua ciav yeej tsis hnov teb li. Ces nws thiaj li txhib kiag ib tug tub rog hais tias, Koj na, cia li nkag mus ntxiv seb neb ob tug ntawm ko na. Ces nkawd ob leeg thiaj li nkag plho los los ua ciav ntsiag to lawm xwb thiab ntag, yeej tsis hnov ua suab sab dab tsi li lawm. Zoo yam li lub tsev hauv no cia li txias to li lawm xwb, hu npaum cas los tsis hnov teb. Thaum no nyob rau hauv ntsiag to xwb, Paj Nyiag lub suab quaj los tsis hnov, ho cov tub rog los hu tsis hnov teb li lawm lauj. Yog muaj tus sim zeej dab tsi nyob rau hauv lawm tiag. Thaum no sab nraum no tshuav lawv peb leeg tub rog lawm xwb. Tus thawj tub rog thiaj li hais tias, Neb ob tug ntawm ko na, tseem sawv ob tug ruam ntsuav dab tsi ntawm ne? Kav tsij muab lub tsev ntawd hlawv tam sim no. Ces ob tug tub rog thiaj li muab kiag ob tug tsau mus tsa zaws kiag rau ntawm ib tog tw tsev no, tiam sis ua ciav nrov phaj sab hauv tuaj mus rab ntaj nkaug teb tshab plaws rau ntawm tus tub rog, rov tsheeb rau sab tod. Sab tes pom sab tes dub lug rov qab nkaus kiag rov qab rab ntaj nrov plhus rov qab lawm. Tus tub rog uas tuav rawv teg tsau ntawd cia li zaum zog, zuav zog rau ntawd tuag zooj nyoos tseg. Thaum no ib tug nyob rau tom ib sab pom dheev xwb, ces nws thiaj li poob siab nthav ua rau nws thaub qab zog ob ruam. Tus thawj coj, tus thawj tub rog thiaj li nthe nqho hais tias, Kav tsij sawv, kav tsij hlawv tam sim no. Thaum ntawd ces tus tub rog ntawd maj mam txav ze zog rau tom ib ce kaum tab tom yuav hlawv thiab ua ciav pom rab ntaj nrov plhus sab hauv tuaj mus tib teb tshab plaws rau ntawm nws plab ua rau nws tuag zooj nyoos ntawd lawm thiab ntag. Thaum no lauj, tshuav tus thawj lawm xwb lauj. Nws saib zoj tsis tau lauj, nyob rau sab hauv tsev yuav tsum muaj zoo txuj nyob rau sab hauv lawm. Ces nws thiaj li phov nees ntws lem fias rov qab tam sim ntawd lauj. Thaum no thawj tub rog cai thiaj li tawm plaws los saib ua ciav ntawd yog nws tus tij laug thiab niam tij tiag lauj, tus tij laug ces tshuav lub taub hau xwb. Thawj tub rog cai thiaj li hais tias, Me ntxhais, tsis txhob ntsia na, koj nyob twj ywm nram ko, tam sim no tsis tau lawm, cia rau txiv ntxawm, mam li coj koj mus nrog txiv ntxawm nyob. Ces tus tij laug thiaj li khaws nkaus, tus kwv thiaj li khaws nkaus tau tus tij laug lub taub hau muab ntim zog rau lub poj hnab. Thaum no nws ev nkaus rau nraum nraub qaum, nws thiaj li los tsaws hlo Paj Nyiag rau ntawm xub ntiag. Ces nws rov qab hlo mus txog ntua rau nram nws tus txiv nees, nws phov nees ntws thiab lem fias tus txiv nees rov qab lawm lauj. Yog nws tseem los rau pem vaj loog es mam tuaj pem tuaj thiab ces twb tsis ncav lawm. Thaum uas nws los nrhiav tsis pom Lwj Xeeb lawm, tsuas yog pom Paj Nyiag lawm xwb. Ces nws thiaj li ua siab coj Paj Nyiag rov qab los rau puag pem nws tsev. Thawj tub rog cai thiaj li coj nws tus tij laug lub taub hau coj los mus ua dab ua qhua nyob rau ib lub tsev teev hawm, thiab muab lub taub hau coj mus faus tseg rau puag pem ib lub roob lawm. Thaum no thawj tub rog cai os, chim siab kawg nkaus. Cov tub rog uas yog Txoov Thawj Tswj, cov tub rog rov qab tuaj mus nrhiav rau nram Tooj Pov tsev los tsis pom tus nyuam ntxhais uas thaum lawv pom ntawd li lawm. Tsis muaj leej twg paub hais tias Tooj Pov tsev neeg muaj pes tsawg leej li, tiam sis raws li tus thawj tub rog uas coj cov tub rog tuaj mus ntawd rov qab los piav, ces hais tias thaum ntawd pom ib tug nyuam ntxhais nyob rau hauv, thiab nyob rau hauv lub tsev ntawd zoo yam li muaj ib tug zoo txuj nyob rau hauv, tua lawv cov tub rog tuag tas yam ntsiag to yeej tsis hnov suab sab dab tsi li ntag. Thaum lub sij hawm caij nyoog uas Lis Koob Thaij los sis yog hais tias Zeej Yim tus me tub ntxawg uas yog Lis Koob Thaij uas yog tub huab tais nyob hauv vaj loog, nws muaj hnub nyoog txwm 4 lub xyoos. Thaum no Zeej Yim tau npaj ib pluaj mov ib rooj mov ua kev zoo siab rau Lis Koob Thaij lub hnub nyoog txwm 4 xyoos, zoo siab rau nws hnub nyoog, thiaj li tau caw tag nrho tej nom tswv, tej tswv nroog me nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb los sis yog lub nroog Ceeb Tsheej ntawd tuaj tag nrho. Tsis tas li ntawd, Zeej Yim kuj tseem tau ua ib daim ntawv caw xa mus rau txiv huab tais Suav liab uas yog Lij Fwv Toom kom tuaj koom nws tus tub uas yog Lis Koob Thaij lub rooj kev zoo siab thiab. Vim txawm li cas los tam sim no txiv huab tais Zeej Yim thiab txiv huab tais Suav liab Lij Fwv Toom nkawd twb tau cog lus tham yeeb txoj kev tsov rog lawm, thiab tsis tas li ntawd tseem tau muaj kev sib khiav kev lag luam, hla ciam teb ua kev tib si thiab, thiab txhawm rau txoj kev sib coj kev phooj ywg ntawm ob lub teb chaws, Zeej Yim thiaj li tau caw txiv huab tais Lij Fwv Toom tuaj. Tiam sis txiv huab tais Lij Fwv Toom kuj tau tso nws tus txoov thawj tswj uas yog Hoo Toos tuaj tam txiv huab tais Lij Fwv Toom, thiab zaum no yog thawj zaug uas txiv huab tais Zeej Yim tau caw txiv huab tais Lij Fwv Toom. Vim yog hais tias txij ntua li thaum uas tsis muaj kev tsov rog los mus lawm, niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj nyob nyab xeeb, tej qoob loo los kuj sau los puv txhab, kev ua lag ua luam los kuj muaj nyiaj los puv hnab. Thaum no thiaj li yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws. Ces txiv huab tais Zeej Yim thiaj li yuav caw txiv huab tais Lij Fwv Toom tuaj thiab tham txog tej ntawm no, ua kom nkawd ob tog sam xam pom txog tej txiaj ntsig ntawm kev uas tsis muaj tsov muaj rog rau ob lub teb chaws. Ces tom qab thaum lub sij hawm uas cov tub nrag txuj los hom khaj sawv daws noj mov ua kev zoo siab lom zem tag, Zeej Yim thiaj li tau los tham txog qhov ntawm no rau Suav liab Lij Fwv Toom tus txoov thawj tswj uas yog Hoo Toos hais tias, Thawj txoov thawj tswj Hoo Toos, tiag tiag lawm kuv yeej xav kom koj tus txiv huab tais tuaj txog rau ntawm no, vim kev zoo siab tsis yog kev xa xov. Tiam sis txawm nws tsis xyeej sij hawm tuaj, koj tus kheej xwb los yeej tas tau hais tias yog nws lawm thiab. Ua yog li, tau ntev lawm kuv tsis tau tuaj txog rau sab tom nej lub nroog Kuas Ncau li lawm. Tsis paub hais tias txiv huab tais Lij Fwv Toom tau muaj kev nthuav dav, kev lag luam thiab tsim kho lub teb chaws li cas lawm. Thaum no Hoo Toos thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Peb lub teb lub chaws tseem nyob li qhov qub. Txawm hais tias nej thiab peb tsis muaj tsov rog lawm los peb tseem tshuav yeeb ncuab rau lwm qhov. Yog li no txiv huab tais Lij Fwv Toom thiaj li tau npaj tub rog yam coob kawg nkaus. Tiam sis koj tsis txhob poob siab, txiv huab tais Lij Fwv Toom yeej yuav ua raws li tej lus cog. Yog li no, txawm txiv huab tais Lij Fwv Toom yuav npaj tub rog coob los, qhov ntawm no koj tsis txhob txhawj xeeb txog. Tiag tiag lawm ces Hoo Toos txhob txwm hais li ntawd hem kom Zeej Yim nws ntshai thiab tsis kav tsis muaj tsab peev xwm ua dab tsi xwb. Tiam sis raws li qhov tseeb lawm Zeej Yim yeej paub zoo hais tias Hoo Toos los sis Lij Fwv Toom yeej yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa sawv tub rog tuaj tsoo Zeej Yim lub teb chaws ib sab twg hlo li, vim muaj daim ntawv cog tseg lawm. Txawm yog Lij Fwv Toom tub rog yuav coob npaum cas los xij. Ces thaum no Hoo Toos thiaj li tau noog rau Zeej Yim hais tias, Ua yog li ntawd koj lub teb chaws ne tam sim no ho muaj kev tsim kho mus li cas lawm txij li thaum tau cog lus tseg kom npe rau tsab ntawv cog lus ntawd los mus, koj lub teb chaws ho vam meej lawm ho ntau? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsuas muaj raws li koj pom no xwb. Niam txiv laj mej pej xeem sawv daws rau siab ntso tu tsiaj tu txhu, ua qoob ua loo thiab ua laj ua luam. Niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj sau qoob los puv txhab, sau nyiaj los puv hnab. Tiam sis txij li thaum tsis muaj tsov rog los ntawd lawm, ces kuv cov tub rog nyob rau lub vaj loog no suav tag nrho tsuas muaj 3000 leej lawm xwb. Ho cov zov nyob rau sab ciam teb lwm lwm qhov sib ntxiv ces tsuas yog 5000 leej xwb. Xam tag nrho cov tub rog uas nyob rau kuv lub teb chaws no tsuas yog muaj 8000 leej lawm xwb. Tiam sis lub teb chaws vam meej mus lawm deb. Yav tag dhau los peb tau ua tsov ua rog sib ntaus sib tua rau ntau txhua txhia qhov chaw, koj txeeb kuv teb, kuv txeeb koj chaw, sib txav mus sib txav los lawm ntau xyoo, tsis mus tsis los qhov twg, tsuas yog ua rau cov pej xeem sawv daws tau ntsib kev kub ntxhov xwb. Txog thaum kawg tsis muaj dab tsi zoo qhov twg tuaj. Txiaj ntsig ntawm kev uas tsis muaj tsov rog yog ib qho uas zoo tshaj plaws rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws thiab rau cov nom cov tswv sawv daws tag nrho. Kev sau se los kuj yuav muaj tsawg vim rau qhov hais tias tub rog tsawg lawm. Tiam sis tsuas yog tias cov pej xeem lawv nyob nyab xeeb xwb. Ces tom qab uas Zeej Yim tau ua nws tus tub rooj kev zoo siab rau nws lub hnub yug ntawd tag, Zeej Yim thiaj li tau paub hais tias nyob li ntawd txiv huab tais Lij Fwv Toom nws yeej tseem tsis tau tso tseg txoj kev npaj nws cov tub rog hlo li. Kev ua li ntawd yuav ua rau plam tej nyiaj txiag thiab zaub mov coj los tu thiab yug cov tub rog dawb dawb xwb. Ho nyob li ntawd Zeej Yim tab tom npaj zaub npaj mov npaj qoob npaj loo cia rau hauv nws lub txhab ib xyoos dhau ib lub xyoos ntau lawm zuj zus, npaj nyiaj npaj txiaj. Tam sim no tsab ntawv uas tau cog tseg twb dhau los tau plaub lub xyoos, tseem tshuav 11 lub xyoo tom ntej no ntxiv mam li txog lub caij nyoog uas yuav qhib kev tsov rog dua. Yog hais tias tsab ntawv cog lus ntawd tsis muaj kev txuas caij nyoog mus ntxiv, tiam sis yog Zeej Yim nws xav kom tsab ntawv cog lus ceev kev tsov rog ntawd rov qab muaj kev txuas caij nyoog mus ntxiv tom ntej, Zeej Yim yuav tsum ua kom txiv huab tais Lij Fwv Toom pom tau hais tias Zeej Yim nws cov tub rog txaus ntshai npaum li cas. Ua ntej thaum uas tsab ntawv cog lus ntawd yuav tag lub sij hawm, tiam sis tej ntawd Zeej Yim twb yeej npaj tiav tseg lawm. Thaum no lauj, tej zej zog niam txiv leej me pej xeem sawv daws, cov uas tuaj koom Zeej Yim rooj plig kev zoo siab rau nws tus tub uas yog Lis Koob Thaij lub hnub nyoog ntawd, lawv rov qab mus tsev tag lawm. Thaum no Zeej Yim rab ntaj uas nws niaj hnub ev niaj xyoo siv, nws rab ntaj uas yog los ntawm Zeej Yim tej roj ntsha uas yug nrog Zeej Yim los ntawd yog ib rab ntaj uas loj thiab hnyav thiab ntse tshaj plaws, txawm yog txiav tsawg hom hlau yeej txiav tau tag nrho. Rab ntaj ntawd yog ib rab ntaj uas hnyav heev thiab tsis tshua poob, tsis tau poob mus rau leej twg tes los dua hlo li. Lub sij hawm thaum uas Kav Tsawb tseem nrog Zeej Yim nyob, Kav Tsawb thiaj li yog tib tug uas tau siv Zeej Yim rab ntaj ntawd ib zaug dua xwb. Tiam sis Kav Tsawb ib sab tes twb tsa rab ntaj ntawd tsis ntseg. Txawm yog hais tias thawj hauv rog Kav Tsawb yuav yog ib tug thawj hauv rog uas muaj zog npaum li cas los xij. Thaum no, thaum lub sij hawm uas sawv daws tuaj noj mov ntawd, Zeej Yim muab nws rab ntaj coj los teeb tsa rhais cia rau ntawm nws lub qab rooj zaum nyob rau nraum nws xub pwg, tav nqa cia nrov nrov. Thaum no Zeej Yim tso nws cov qhua mus tsev tag, Zeej Yim mam li los saib no ua ciav tsis pom nws rab ntaj lawm. Tsuas yog tshuav lub hnab lawm xwb, ho rab ntaj twb raug thau tawm hauv lub hnab los mus lawm. Thaum no lauj, thiaj li ua rau Zeej Yim ceev faj kiag nws tus kheej thiab xav zoj hais tias leej twg tseem muaj tsab peev xwm los mus rho Zeej Yim rab ntaj thiab. Nyob rawv ntawm Zeej Yim nrab qaum, cov qhua sawv daws zaum rau pem hauv ntej tag nrho. Zeej Yim twb tau xa lawv sawv daws rov qab mus tsev tag lawm, es leej twg haj tseem muaj tsab peev xwm los rho lawm thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li xav tias nyob tsam nyob rau hauv no, yeeb ncuab tseem nyob rau hauv no, tus yeeb ncuab uas rho rab ntaj ntawd. Zeej Yim thiaj li lauj zog tau ib rab ntaj ko ntev uas rhais tim phab ntsa tuab zog. Zeej Yim lauj zog nrov seeb los mus. Thaum ntawd ces Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Koj txiv, yog muaj dab tsi? Thaum Zeej Yim tsa hlo qhov muag mus ntsia rau tim qhov rooj, Mooj Tab sawv tib pob nyob rau tid. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ceev faj, muaj neeg rho kuv rab ntaj tawm. Tus neeg ntawd yeej tseem nyob hauv lub vaj loog no xwb ntag. Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj txiv, koj rab ntaj tawv thiab hnyav tag npaum, leej twg thiaj yuav rho tau tawm hauv lub hnab los mus? Zeej Yim thiaj li tau hais tias, Txawm tus ntawd yog leej twg los nws yeej tsis yog ib tug neeg dog dig hlo li. Thaum no Zeej Yim txawm hnov nws tus tub thiab cov nyuam yaus qw qw nyob rau sab nraum zoov. Zeej Yim thiaj li txhawj xeeb ceev ceev hais tias nyob tsam yeeb ncuab lam dhia mus rau sab nraud thiab. Zeej Yim thiaj li tawm plaws mus txog ntua rau sab nraud, Zeej Yim mam li saib kiag no, cov nyuam yaus ib leeg ib rab ntaj ntoo uas nyias txiv txua rau nyias, sawv daws tab tom muab los sib tham. Tiam sis nyob li ntawd Zeej Yim tus me tub uas yog Lis Koob Thaij ces tuav rawv Zeej Yim rab ntaj tsa hlawv hlo rau lawv xwb thiab ntag. Ntag tu rab ntaj tu nrho, ntag tu tod rab ntaj tu nrho xwb thiab. Cov nyuam yaus ces sib thab sib caum rau ub rau no, Zeej Yim tus tub nqa rawv nws rab ntaj, tsuas yog hais tias tus ko loj zog lawm es nws ob sab tes tuav tsa hlo rab ntaj rau ub rau no xwb, nqa rab ntaj kwv tu yees xwb ntag. Thaum no lauj, ua rau Zeej Yim poob siab nthav. Rab ntaj uas Zeej Yim xav hais tias ntshe muaj tub sab los nyiag, muaj yeeb ncuab nkag los rau hauv tsev no es los rho lawm. Qhov tseeb tiag nyob ntawm nws me tub ob sab tes xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Me tub, cia li nqa txiv rab ntaj los ntawm no, cas koj yuav ua li ntawd ko? Zeej Yim thiaj li mus ntsiab ntho tau thiab muab kiag tau rab ntaj los saib. Zeej Yim mas xav zoj hais tias ua ciav nws tus me tub ho yuav rho tau nws rab ntaj thiab nqa tau rab ntaj loj tag npaum no. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj ntsia ntsia rau nws tus me tub thiab ntsia ntsia rau rab ntaj, ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj niam, los txawm wb tus me tub mus seb. Zeej Yim thiaj li xav zoj txog hais tias nws rab ntaj ntawm no yog sib los yog hnyav tiag, Vim rau qhov Zeej Yim nqa ces tsuas yog sib ib yam li lwm hom ntaj lwm rab ntaj xwb thiab. Thiab txawm yog cov ntaj dog dig tom tej los Zeej Yim yeej xav hais tias nws tus me tub tseem me tag mus no yeej ua tsis tau muaj tsab peev xwm uas yuav tsa tau rab ntaj lwm rab uas luaj li rab no kom ntseg thiab. Zeej Yim nqa lwm rab ntaj thiab rab no los tsuas hnyav tib yam nkaus xwb. Ces Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias tsis yog hais tias rab ntaj ntawm no nws sib dua lwm rab es kuv mloog tsis tau xwb los yog ua cas ne. Zeej Yim rab ntaj ntawm no dua ntawm thawj hauv rog kav tsawb lawm, yeej tsis tau muaj leej twg nrog Zeej Yim siv los dua. Ces Zeej Yim tom thawj hais tias nws pom thawj txiv tsav xwm Zam Vas tab tom tuaj txog ntua ntawd, ces thawj txiv tsav xwm Zam Vas txawm hais kiag rau nws tus me tub hais tias, Me tub, cas koj lam nkag los puag saum txiv huab tais lub tuam tsev li ntawm no, rov qab los mus tsev tam sim no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm, koj tuaj txog ntawm ko zoo kawg li. Ces thaum no Zam Vas thiaj li tsa zog qhov muag los mus ntsia rau puag pem ces kaum ua ciav txiv huab tais nyob rau puag pem. Thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Hawm txog txiv huab tais, nyuag yog thov txim thiab. Nyuag yog tus me tub tsis paub qab hau dab tsi thiaj li nce tuaj ua si txog rau puag saum no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, cov me nyuam yaus sawv daws thiab coob ua si thiaj li lom zem. Koj tuaj txog ntawm ko lawm, kuv muaj me ntsis hauj lwm xav thov koj pab saib. Ces Zam Vas thiaj li hais tias, Txiv huab tais, yog muaj dab tsi koj txib nyuag yaus los tau. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj sim muab kuv rab ntaj ntawm no ho khaj rau kuv saib me ntsis seb. Thaum no Zam Vas thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus yog ib tug thawj txiv tsav xwm saib xyuas thiab tua tswj rau fab ntaub ntawv xwb, hais txog kev nram txuj nyuag yaus tsis txawj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li, tsuas yog yos peb ncig xwb, raws li uas koj txawj xwb, koj txawj yos li cas los yos li ntawd xwb. Thaum no Zam Vas thiaj li txais zog rab ntaj. Thaum Zam Vas tuav kiag rab ntaj, Zeej Yim tso plhuav xwb ua ciav taug viam xwb ntag, txog qhov hais tias Zam Vas lawv cev hlo ob sab tes los mus tuav rau tus ko ntaj, ces rab ntaj yuav hnyav luaj li. Lub hau ntaj los mus teem kiag rau hauv av nrov rheeb tam sim. Zam Vas thiaj li ob sab tes tsa hlo rab maum ntaj teb fiav nqa siab zog, lub hau ntaj txij nkaus li qhov tso dhau plaws rau sab tod, lub hau ntaj rov qab pauv lias nrov ntheeb rau hauv av xwb. Zam Vas thiaj li hais tias, Ua, txiv huab tais, xav tsis txog hais tias koj rab ntaj yuav hnyav tag npaum li no. Yog hnyav npaum li no es ib hnub ntshe kuv xwb pwg xiav tag. Hnyav npaum li no ntshe twb yuav muaj 100 tsheej lawm. Zeej Yim thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, Puas tiag mas, cas yuav tsis txaus ntseeg hlo li. Puas tab kuv tus me tub nqa rab ntaj no no khiav tus yees xwb. Thaum no ua rau Zam Vas qhov ncauj ruam uv, Zam Vas thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyaj tsis yog koj lam hais xwb pob. Ib tug nyuam yaus cov ntaj dog dig xwb ntshe twb yuav nqa tsis tau. Koj yuav hais tias tub huab tais nqa rab ntaj ntawm no khiav tus yees, puas yog koj lam tso dag rau kuv xwb? Zeej Yim thiaj li hais rau Zam Vas hais tias, Thaum kuv nyuam qhuav pom kuv kuj ntseeg tsis tau li thiab, kuv thiaj li kom koj los sim no ntag. Thaum no Zeej Yim thiaj li ncaj qha mus rau tom nws lub rooj, Zeej Yim mus ntsiab ntho tau nws lub hnab ntaj, ces Zeej Yim thiaj li muab rab ntaj ntsaws hlo nrov nthaj rau hauv hnab lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Zam Vas, zaum no koj sim rov qab rho rab ntaj seb. Zam Vas rho rab ntaj tawm hauv lub hnab, rho npaum li cas los yeej rho tsis tau hlo li. Zeej Yim thiaj li rov qab ntsiab ntho rab ntaj lauj zog nrov seeb los mus xwb thiab. Thaum no Zam Vas thiaj li saib rau Zeej Yim, Zeej Yim txawm hais rau Zam Vas hais tias, Kuv tus me tub rho rab ntaj hauv lub hnab los mus, kuv xav hais tias ntshe muaj yeeb ncuab los siav tub sab nkag qhov twg los nyiag kuv rab ntaj no. Kuv tawm mus txog rau sab nraud, nws tab tom muab kuv rab ntaj yos ua si nrog cov nyuam yaus sawv daws ntag. Thaum no Zam Vas thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, tub huab tais tshwj xeeb kawg nkaus li, nws thiaj li rho tau rab ntaj ntawm no, nws thiaj li tseem yog roj ntsha huab tais tiag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Roj ntsha huab tais no los? Thaum no Zam Vas thiaj li hais tias, Yog. Thaum ub kev muaj xya rab ntaj huab tais Hmoob, tsuas yog hais tias tsob noob ntawm cov huab tais Hmoob xwb thiaj li yuav rho tau. Tab sis tam sim no xya rab ntaj ntawd tau ploj mus tag, muaj ob rab nyob rau pem txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog, ceev cia nyob rau pem. Hnov hais tias thaum ntawd muaj ib rab nyob rau lub vaj loog ceeb tsheej ntawm no thiab. Thaum no tsis muaj neeg twg paub hais tias rab ntaj huab tais Hmoob uas nyob rau lub vaj loog ceeb tsheej ntawm no dua twg lawm. Nws cia li ploj thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj tau tuag hauv lub nroog ceeb tsheej no mus lawm. Sawv daws thiaj li ntseeg hais tias yuav tsum yog Zeej Yim muab faus cia nrog nws txiv lawm xwb. Tiam sis tub sab twb tuaj muab Zeej Yim txiv lub ntxa tsoo tawg tas lawm. Ces lawv sawv daws thiaj li ntseeg hais tias xya rab ntaj ntawd muaj tsib rab poob mus rau Suav liab lawm, Txawm hais tias Suav liab yuav coj mus siv tsis tau rho tsis tau los txhawm rau qhov kom xya rab ntaj ntawd txhob tau los zwm ua ke ib zaug ntxiv thiaj li yuav tsis muaj hwj chim. Ces thaum no Zam Vas thiaj li hais tias, Txiv huab tais, koj rab ntaj ntawm ko muaj kuab thiab muaj hwj chim raws nraim li rab ntaj huab tais Hmoob thiab ntag. Txij thaum ntawd los Zeej Yim thiaj li paub hais tias Zeej Yim tus me tub nws siv tau rab ntaj ntawm no ib yam li Zeej Yim thiab. Rab ntaj ntawm no yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi rau lwm tus, vim nws yog ib rab ntaj tuab thiab hnyav heev. Tiam sis nyob li ntawm Zeej Yim thiab nws tus me tub, rab ntaj ntawm no yog ib rab ntaj uas muaj kuab heev. Yog lwm tus siv yuav ua rau nws tej txuj qeeb lawm peb npog, vim rau qhov yuav siv tag nrho lub zog los mus kav tswj rab ntaj ntawm no. Tiam sis yog Zeej Yim thiab nws tus me tub nkawd siv xwb, ces muag luav npaum nkaus li yom nplooj nqeeb xwb ntag. Txij li thaum ntawd los Zeej Yim thiaj paub hais tias tsuas yog Zeej Yim cov roj ntsha xwb thiaj li yuav siv tau rab ntaj ntawm no. Ces nyob rau tib lub sij hawm no, nyob rau puag nraum lub nroog Tiaj Xyoob Ndag, thaum lub sij hawm uas tus txoov thawj tswj ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Ndag uas yog Zeb Dub tau tua tau Lwj Xeeb txiv qhuav uas yog Tooj Pov, nws thiaj li xav hais tias rab ntaj uas Tooj Pov nqa ntawd yuav tsum yog rab ntaj noj ntshav uas sawv daws cav hais tias leej twg tau kav tswj rab ntaj ntawd lawm yuav muaj txuj siab. Txawm yog 1100 tus tub rog los yeej txav tsis tau ti. Ces nws thiaj li muab rab ntaj ntawd coj los khaws cia sim saib. Thaum nws tuav nkaus tau rab ntaj ntawd lawm thiaj li ua rau nws zoo siab kawg nkaus. Nyob rau hauv lub tuam tsev txoov thawj tswj, thaum no nws thiaj li rho hlo rab ntaj tawm hauv hnab los mus. Nws saib zoj rau rab ntaj ci npluaj thiab dawb paug. Rab ntaj no yog ib rab ntaj uas zoo nkauj thiab tshwj xeeb dua lwm lwm rab. Tiam sis rab ntaj ntawm no yog coj mus thav rau cov hlau lwm hom hlau, ces phib thiab mem ua ntej lwm hom lawm xwb. Rab ntaj no tsuas yog siv los txov rab ntaj noj ntshav xwb. Dua ntawm txov rab ntaj noj ntshav lawm, rab ntaj ntawm no yuav siv tsis tau dab tsi hlo li. Thaum uas txoov thawj tswj Zeb Dub muab rab ntaj no yom kiag ob peb lwm nrov fij fwj ua rau nws txaus siab kawg nkaus. Rab ntaj sib kha thiab zoo nkauj rhib, nws thiaj li txav zog rau ntawm ib daim iav hlau. Txoov thawj tswj thiaj li tsa hlo rab ntaj tib ntag rau daim iav hlau ntawd ua ciav rab ntaj mem kiag thiab nkhaus zog lauj. Nrov theeb ua nws daim iav hlau ntawd yeej tsis ua cas hlo li, ho rab ntaj mem zog lawm xwb, ua rau txoov thawj tswj poob siab nthav. Txoov thawj tswj xav hais tias ntshe rab ntaj ntawm no yuav tuaj yeem txiav tau tooj txiav tau hlau raws li tej lus thiab txoj dab neeg ntawm rab ntaj noj ntshav ntawd tiag. Txoov thawj tswj saib zoj ua ciav rab ntaj twb mem thiab nkhaus kiag lawm. Txoov thawj tswj thiaj li nthe nqho hais tias, Npua Kov, koj twb hais tias rab ntaj ntawm no yuav tuaj yeem txiav tau tooj txiav tau hlau, txiav tau txhua tsav txhua yam, thiab leej twg siv rho tau rab ntaj ntawm no tawm hauv hnab los mus lawm xwb, tus ntawd yuav muaj txuj siab tshaj li lwm tus no ne. Ua ciav kuv ho tsis hnov dab tsi tshwm sim li, thiab tsis tas li ntawd xwb, rab ntaj ntawm no tseem mem thiab phib tas li ntawm no lawm thiab. Thaum no Npua Kov thiaj li hais tias, Txoov thawj tswj, nyuag yaus tsuas yog hnov hais ua dab neeg xwb thiab, thiab tsuas xav hais tias Tooj Pov twb yog tus thawj ntawm pab pawg hma dawb no, nws yuav tsum yog tus uas tuav tswj rab ntaj noj ntshav lawm, tiam sis xav tsis txog hais tias yuav zoo li no thiab. Thaum no Txoov thawj tswj thiaj li muab rab ntaj ntawd txiav ob peb ntaj rau daim iav hlau ntawd, xav ua nws rab ntaj ntawd mem thiab phib tag nkhaus tag zuav tag tsis zoo nkauj li lawm. Txoov thawj tswj thiaj li npau taws, nws thiaj li muab rab ntaj ntawd tib ntsawg rau hauv lub plawv tuam tsev, yam uas tsis txuag ntsej muag ntawm tub huab tais xub ntiag hlo li, ua rau cov thawj txiv tsav xwm thiab cov thawj tub rog uas tseem yog huab tais tog mas chim siab thiab npau taws kawg nkaus, xav sawv los tawm tsam tsa ncauj hais kawg, tiam sis ntawd yog Txoov thawj tswj lawm. Txoov thawj tswj yog tus muaj lub hwj chim loj dua ntais nqis kiag ntawm tub huab tais los mus xwb. Tiam sis tam sim no tub huab tais tseem yau, nyuam qhuav muaj hnub nyoog 5 xyoos xwb, tsuas yog lam tau lub npe tub huab tais nyob rau hauv rau Txoov thawj tswj tau kav tswj xwb, tiam sis lub hwj chim ces twb tsis tshuav dab tsi hlo li lawm. Thaum no lub thawj tub rog cai uas txhawj xeeb thiab hlub tsuag txog tub huab tais heev, ua zaum nyob xyaw rau cov thawj hauv rog coob coob nyob rau ib cag, nws thiaj li nam ntxiag tawm plaws los thiab khaws nkaus tau rab ntaj. Nws thiaj li hais tias, Txoov Thawj Tswj, nyuam yaus xav hais tias rab ntaj ntawm no yeej tsis muaj kuab dab tsi hlo li, tsuas yog ib rab ntaj dog dig. Tej dab neeg keeb kwm uas hais txog rab ntaj no ntshav ntawd ntshe tsuas yog dab neeg keeb kwm lawm xwb. Thaum no Txoov Thawj Tswj thiaj li npau taws vog thiab muab lub hnab ntaj tib ntsawg lawv qab los mus nrov ntij thaj rau ntawm thawj hau rog cai ko taw. Thaum no thawj hau rog cai thiaj li khaws nkaus tau rab ntaj thiab lub hnab ntawd. Txoov Thawj Tswj thiaj li nthe nqho hais tias, Cia li coj rab ntaj ntawm ko coj pov tseg kom dhau ntawm kuv qhov muag. Ces thawj hau rog cai thiaj li tuav lub fwv tsam no khaws rab ntaj ntawd cia lawm, vim rab ntaj ntawd thiaj li tseem yog tib qho puav pheej uas nws tus tij laug tseg cia rau nws lawm xwb. Txawm yog thawj hau rog cai yuav chim npaum li twg los yeej ua tsis tau li cas, vim hais tias Txoov Thawj Tswj twb tuav tswj tag nrho lub hwj chim nyob rau hauv lub vaj loog thiab lub nroog laj lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawm no tag nrho lawm. Thaum no lauj, tom qab uas thawj hau rog cai rov qab tim lub vaj loog los mus txog rau tim nws tsev, ces niam thawj hau rog thiaj li hais rau thawj hau rog hais tias, Koj txiv, me ntxhais Paj Nyiag nws tu tu siab, nws quaj quaj ib hnub no yeej tsis ntsiag los li, xyov yuav ua cas thiaj li ntxias kom nws zoo siab tau. Thawj hau rog cai os, nws xav zog. Thawj hau rog cai thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, ib tug me nyuam yaus me me li Paj Nyiag, poj niam thiab txiv ob txoj sia ntog dov lam ntawm yus xub ntiag, ntshe nws siab ntsws puas ntsoog tas lawm. Koj xav hais tias koj hlub wb ob tug me ntxhais li cas, mas koj yuav tsum hlub nws thiab siab ntev rau nws kom tshaj li wb ob tug me ntxhais, mas nws thiaj li nyuam qhuav hnov kaj siab xwb. Ua li cas los tau, tsuav kom me ntxhais Paj Nyiag nws zoo siab thiab txhob nco nco nws niam thiab nws txiv nkawd xwb, thiab txhob cia rau wb ob tug me ntxhais tu siab thiab. Li no koj thiaj yuav faib tau txoj kev hlub sib npaug thiab sib haum rau peb tug me nyuam no. Ces niam thawj hau rog thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas koj txiv, kuv yeej hlub nws tshaj plaws. Thiab tsis tag li ntawd los me ntxhais Paj Nyiag yeej yog ib tug me ntxhais uas mloog lus heev. Koj hais li cas yeej yuav ua li ntawd, tiam sis koj lawv qab mus saib txoj hauj lwm nws ua, ces nws yeej ua tib tug nrov ntsis thiab kua muag nrog tawv tos xwb, ua rau kuv mas cheem tsis tau kuv lub kua muag li thiab thaum kuv pom zoo li no. Thaum no haj yam ua rau thawj hau rog cai nws hlub thiab txhawj xeeb txog tus me ntxhais Paj Nyiag heev. Thawj hau rog cai thiaj li hais tias, Tav tsam no xyov me tub Lwj Xeeb zoo li cas lawm. Kuv twb tso tub mab tub qhe mus zov nram tij laug Tooj Pov tsev tau npaum li no hnub los yeej tsis pom me tub Lwj Xeeb los qhov twg los li. Ces niam thawj hau rog thiaj li hais tias, Koj txiv, txawv kawg nkaus li. Wb twb noog me ntxhais Paj Nyiag lawm, los me ntxhais Paj Nyiag hais tias hmo ntawd lawv yeej pw nyob saum lub txaj, tiam sis cas thaum nws hnov los tsuas pom nws niam lawm xwb, twb tsis pom nws tus tij laug Lwj Xeeb lawm no. Kuv xav hais tias hmo ntawd tsaus ntuj tej zaum muaj neeg tuaj coj Lwj Xeeb mus lawm, yuav tsum yog neeg phem tuaj nyiag tau Lwj Xeeb lawm xwb ntag. Ces thawj hau rog cai thiaj li tias, Koj niam, yog hais tias muaj neeg phem tuaj nyiag me tub Lwj Xeeb, yog li ntawd niam tij Tooj Pov nkawd yeej yuav tsum hnov thiab pom lawm. Ho yog tsis li ntawd los cov tub sab yeej xub ua phem rau niam tij lawv. Thaum lub sij hawm kuv mus txog rau ntawm niam tij nkawd lub tsev, cov tub rog pem vaj loog huab tais no twb tuaj tsis tau txog. Kuv yog tus xub mus txog ua ntej, tiam sis kuv tseem nyas xoj seb xwm txheej zoo li cas ua ntej tso, ces niam tij twb maj tawm plaws mus rau sab nraud, ces cov tub rog thiaj li muab niam tij tua lawm. Thaum no ces niam thawj tub rog thiaj li hais tias, Koj txiv, koj xav ne, leej twg thiaj li yog cov ntxiv uas yuav tuaj nyiag thiab coj me tub Lwj Xeeb mus? Koj txiv, koj xav seb, dua ntawm txiv huab tais lawv lawm, leej twg tseem yog tij laug Tooj Pov cov yeeb ncuab thiab, uas thiaj li yuav ntxim tuaj ntes me tub Lwj Xeeb? Thaum no thawj hau rog thiaj li hais tias, Tsis yog hais tias yeeb ncuab nkaus xwb thiaj li yuav tuaj ntes me tub Lwj Xeeb. Kuv xav mas yog hais tias tsis yog txiv huab tais lawv pab pawg, yuav tsum yog pab pawg hma dawb lawm xwb yog cov tuaj ntes. Niam thawj hau rog thiaj li hais tias, Koj txiv, yog vim li cas koj thiaj li xav li ntawd ko mas? Vim li cas pab pawg hma dawb thiaj li yuav tuaj ntes me tub Lwj Xeeb? Vim hais tias tij laug Tooj Pov yog tus thawj coj ntawm lawv pab pawg hma dawb lawm. Tej zaum kuj yog lawv ntshai hais tias nyob tsam tom qab uas lawv ntes thiab tua tau lawv tus thawj coj uas yog tij laug Tooj Pov lawm, nyob tsam ces ho los muaj teeb meem phom sij rau Lwj Xeeb thiab, vim rau qhov hais tias Lwj Xeeb yog Tooj Pov tib tug tub xwb. Yog lawm lauj, cas kuv tsis nco qab xav txog qhov ntawm no li lawm. Koj txiv, yog li ntawd koj yuav ua cas thiaj li mus coj tau me tub Lwj Xeeb los? Thaum no thawj tub rog Cai thiaj li hais tias, pab pawg hma dawb tus thawj coj twb tuag lawm, los ntawm tub huab tais cov tub rog xwb. Yog hais tias lawv pom kuv ces ntshe kuv yeej kawg tuag xwb thiab, tsis muaj lwm txoj hauv kev lawm. Kuv yuav mus coj kom tau me tub Lwj Xeeb los. Thaum no txawm hais tias nkawd ob niam txiv yuav paub zoo hais tias tus xeeb ntxwv lossis hais tias tus tij laug tus me tub paub mus rau pab pawg hma dawb tes lawm, los yeej tsis muaj txoj hauv kev uas nkawd yuav mus coj tau los li. Thawj rog Cai tsuas tau tib qho uas khaws nws tus tij laug rab ntaj uas yog rab ntaj uas yuav los txov rab ntaj noj ntshav ntawd coj los khaws cia. Nws rov qab coj los muab kho, muab ntaus muab ceem dua tshiab tau rov qab zoo nkauj npaum nkaus qub thiab muab khaws cia. Ib hnub twg yog hais tias tus ntxhais loj tuaj mam li muab rab ntaj no rau tus me ntxhais khaws cia, uas puav pheej hais tias yog nws txiv Tooj Pov rab ntaj, yog tib qho puav pheej uas nws txiv tseg cia tau rau nkawd lawm xwb. Thaum no lauj, nyob li ntawm Lwj Xeeb, thaum lub sij hawm uas pab pawg hma dawb lawv coj tau Lwj Xeeb mus txog rau puag pem lawv qhov chaw nkaum uas nyob rau puag pem cov kis tsua, uas yeej tsis muaj ib pab tub rog twg yuav muaj tsab peev xwm tsoo tuaj mus kom ti hlo li. Thaum no, thaum Lwj Xeeb los mus txog, Lwj Xeeb cia siab ntsoov hais tias yuav tau pom nws txiv, tiam sis yam uas nws tau pom ces tsuas yog nws txiv lub cev uas twb tsis muaj lub taub hau lawm xwb, ua rau Lwj Xeeb mas quav thiab tu siab kawg nkaus, tshaj li qhov ntawd yog nws chim siab kawg nkaus li. Pab pawg hma dawb no paub zoo hais tias teeb meem nyob rau hauv vaj loog huab tais yog zoo li cas, ces pab pawg hma dawb no thiaj li tau hais rau Lwj Xeeb hais tias cov neeg uas tuaj tua Lwj Xeeb txiv no, nws tsis yog tub huab tais cov neeg, tiam sis nws yog niam yau tus dab laug uas yog tus txoov thawj tswj sawv nraim ntawm tub huab tais ib sab muaj hwj chim loj kawg nkaus lub npe hu ua Zeb Dub no. Nws yog tus txhib tub rog tuaj mus raws tua lawv pab pawg hma dawb. Ces Lwj Xeeb txiv thiaj li yog tus cawm seej uas muab nws txoj sia los tiv thaiv lawv pab pawg hma dawb no txog rau qhov hais tias txoj sia tu nrho. Thaum no Lwj Xeeb nws yog ib tug me nyuam yaus xwb, tiam sis nws tau ris es ntau txoj kev ntsim siab nyob tuaj rau nruab siab. Nws tsev neeg ua ntej nram ub uas nws xav hais tias yog tsev neeg uas ntawm nws tus pog dig muag ntawd los twb tuag tas. Lwj Xeeb nws thiaj li chim siab heev, txog thaum kawg los nws txiv qhuav no tseem raug tub huab tais cov tib neeg tua tuag tib yam nkaus. Lwj Xeeb ob qho kev ntsim siab no puav leej yog los ntawm tub huab tais tib yam nkaus xwb, ua rau Lwj Xeeb nws chim siab thiab npau taws tshaj plaws rau cov ua nom ua tswv lossis yog hais tias rau cov huab tais loj uas saib tsis taus thiab caij tsuj cov pej xeem. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li hais tias kuv tsis quav ntsej hais tias yog tub huab tais cov neeg thiab tsis yog los xij, tsuas yog hais tias cov tub rog xwb, kuv yeej yuav tua tsis tseg li ntag. Thaum no ces tus pog Saub uas yog tus pog Paj Txoos uas nws tus txiv nyuam qhuav tuag mus ntawd lawm, tus pog dig muag no nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias me tub, koj yuav ua li ntawm ko tsis tau. Tsab cai ntawm peb pab pawg hma dawb no, leej twg txhaum tsuas yog tua tus ntawd xwb. Peb yuav tua cov neeg dawb huv thiab cov neeg ncaj ncees tsis tau. Kuv paub hais tias ua ntej ntawd koj muaj txoj kev ntsim siab loj tshaj li qhov no los lawm thiab, thiab ob qho xwm txheej no puav leej zoo tib yam nkaus xwb. Tiam sis koj tsis txhob tu siab thiab muab txoj kev chim coj los teeb ua qhov loj. Ib tug neeg twg yog hais tias nws muab txoj kev ntsim siab txoj kev chim coj los teeb ua qhov loj lawm, nws yuav ua tsis tau txoj hauj lwm loj. Txij no mus koj yuav yog tus thawj coj ntawm peb pab pawg hma dawb no. Yog li no koj yuav tsum tau kawm txhua tsav txhua yam thiab txoj cai ntawm peb pab pawg hma dawb no. Thaum no ua rau Lwj Xeeb nws poob siab nthav, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua tus thawj coj no los vim li cas thiaj li yuav tsum yog kuv? Kuv tseem yog ib tug nyuam yaus xwb, kuv yuav ua tsis tau. Tus pog ntawd thiaj li hais tias, vim hais tias txoj hmoo nws xaiv koj lawm, yog li no koj yuav tsum tau los ua peb tus thawj thiab tuav tswj txoj cai ntawm peb pab pawg no mus li yav tom ntej, ua tus cawm dim rau peb pab pawg ntawm no kom tau txais txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev thaj yeeb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv tsis ua, txawm li cas los kuv yeej tsis lees ua, vim rau qhov hais tias kuv twb tsis tau paub dab tsi, kuv tseem yog ib tug nyuam yaus xwb. Ces tus pog ntawd thiaj li hais rau lawv sawv daws cov nyob ib cheeb tsam ze ntawd hais tias, nej tawm mus, kuv mam li nrog tus me tub no tham. Ces lawv sawv daws thiaj li tawm mus tag. Thaum no tus pog no thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, txawm koj yuav xav ua tus thawj coj thiab tsis xav ua los txoj hmoo twb xaiv raug koj lawm, koj yuav tsum tau lees txais lub txheej. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, koj qhov muag twb tsis pom kev es koj yuav cas paub hais tias yog kuv, thiab koj yuav cas paub hais tias txoj hmoo xaiv kuv? Tus pog ntawd thiaj li hais tias, koj thiaj yog tib tug uas yuav coj peb pab pawg ntawm no dim ntawm txoj kev txom nyem, thiab muab peb lub zwm muag peb txoj cai ntawm no coj mus zwm rau pem tsoom fwv tau. Koj thiaj li yog tib tug uas muaj peev xwm thiab tuav tswj tau rab ntaj noj ntshav xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv yog leej twg los koj twb tsis paub. Tej ntawd ko tsuas yog nej npaj cia xwb, nws tsis yog kuv li, kuv tsis yuav. Ces tus pog thiaj li hais tias, kuv paub koj zoo, kuv paub tag nrho txhua yam ntawm koj tib si. Txij ntua thaum koj yug los txog ntua rau tam sim no, koj tau ntsib ob qho xwm txheej teeb meem uas zoo tib yam nkaus, thiaj li ua rau koj faus siab hlo rau tsoom fwv thiab cov tub rog tsoom fwv. Hauv koj lub siab yeej xav ntsoov hais tias txawm tsawg tiam los koj yeej yuav tsis ua ib tug tub rog ib zaug hlo li. Thiaj yog muaj zoo lub hwv tsam, koj yuav tsum pauj kom tau kua zaub ntsuab rau ob qho xwm txheej zaum tas los no xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, leej twg yog tus qhia tej ko rau koj, kuv txiv puas yog? Tus pog ntawd thiaj li hais tias, koj txiv tsis tau tham dab tsi txog nws, koj tsuas yog paub txog koj lub npe xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv tsis ntseeg, cia li xa kuv rov qab mus tsev xwb. Thaum no tus pog ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, yog hais tias koj rov qab mus tsev, yuav tsis muaj hnub uas koj yuav tau muaj lub hwv tsam tau mus ntsib koj txiv li lawm. No thiaj yog tib txoj hauv kev uas koj yuav rov qab tau ntsib koj txiv, tau mus cuag koj txiv xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv txiv twb tuag lawm. Ces tus pog Paj Txoos ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, koj txiv tsis tau tuag, koj niam thiab koj txiv nkawd tseem muaj txoj sia nyob. Lub sij hawm caij nyoog los txog koj yuav tau ntsib nkawd xwb. Thaum twg koj muaj hnub nyoog txwm 15 lub xyoos, thaum ntawd koj yuav tau ntsib koj niam thiab koj txiv nkawd. Koj txiv uas yog koj txiv tiag tiag ntag. Thaum no, thaum Lwj Xeeb hnov dheev tus pog Paj Txoos no hais li no, hais tias ntawm no thiaj yog tib txoj hauv kev uas Lwj Xeeb yuav tau rov qab mus cuag thiab mus ntsib Lwj Xeeb niam thiab txiv lawm xwb, thiaj li ua rau Lwj Xeeb nws nres zog, ces Lwj Xeeb thiaj li xav zog. Thaum no tus pog thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, xav kom zoo, txawm li cas los peb pab pawg ntawm no yeej tseem xav tau koj tus ntawm ko los ua tus thawj coj rau peb. Yog li koj tsis txhob tso peb sawv daws tseg. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv niam thiab kuv txiv tseem tsis tau tuag los? Tus pog ntawd thiaj li hais tias, nkawd tseem niaj hnub nrhiav koj, niaj hnub tos koj. Thaum no thiaj li ua rau Lwj Xeeb nws txoj kev chim, txoj kev ntsim siab uas muaj rau txiv huab tais Zeej Yim, uas nws xav los tas li hais tias txiv huab tais Zeej Yim yog tus uas tua nws niam thiab nws txiv muaj tsawg lawm zuj zus. Tiam sis txawm li ntawd los yeej tseem tsis zoo Lwj Xeeb siab, vim rau qhov hais tias vim yog tus huab tais Zeej Yim thiaj li ua rau Lwj Xeeb nws tau ncaim nws niam thiab nws txiv tuaj mus. Ces Lwj Xeeb xav hais tias qhov teeb meem xwm txheej uas nws pog tau piav ntawd yuav tsum yog tus huab tais Zeej Yim, raws li nws tus pog, raws li nws pog tau qhia rau nws lawm ces yeej yog tus huab tais Zeej Yim xwb. Lwj Xeeb thiaj li xav twj ywm hais tias hnub twg nws yuav tsum pauj kom tau kua zaub ntsuab los mus tas li. Thaum no lauj, Lwj Xeeb nws thiaj li hais tias, thov muab sij hawm rau kuv xav tso. Ces Lwj Xeeb xav tau peb hnub, Lwj Xeeb thiaj li kam lees txais tuav lub luag ua tus thawj coj ntawm lub pab pawg no. Thaum no tus pog dig muag ntawd thiaj li tau teeb tsa rau Paj Lwj ua tus coj Lwj Xeeb mus ncig saib lawv cov pej xeem nyob rau hauv lub roob tsua no. Tiam sis zoo yam li Paj Lwj thiab Lwj Xeeb nkawd ob leeg tsis tshua sib swm heev. Lwj Xeeb ho swm thiab raug zoo rau ib tug txiv ntxawm uas twb laus lawm, thaj tsam li ntawm 40, 50 xyoo ntawd lawm. Hwj txwv ces dawb paug, kos nyo ti nkaus nram hauv siab yeej tsis tshua hnav tsho li, kheev tham thiab kheev luag kawg nkaus. Nws tau hais rau Lwj Xeeb hais tias nws paub tag txhua tsav txhua yam zoo nyob rau hauv no. Yog Lwj Xeeb tsis nkag siab qhov twg los kom Lwj Xeeb noog nws tau. Lwj Xeeb tau nrog tus txiv ntxawm no tham ntau tsav ntau yam kuj ua rau Lwj Xeeb swm thiab raug zoo nrog nws. Ces tus txiv ntxawm ntawd tau hais rau Lwj Xeeb hais tias Lwj Xeeb txiv tau txais ob rab ntaj, yog hais tias leej twg tau tus thawj lawm yuav tau txais ob rab ntaj ntawd. Lwj Xeeb thiaj li hais tias Lwj Xeeb tsis pom. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, qhov tseeb tiag ces Lwj Xeeb txiv twb muab ua ploj lawm. Nws tsis yog ploj mus, tiam sis Lwj Xeeb txiv muab zais cia rau ib qho chaw twg zoo heev, yeej tsis muaj leej twg pom txog rab ntaj noj ntshav ntawd hlo li. Ho Lwj Xeeb txiv tsis yog tus khaws cia rab ntaj uas yog rab ntaj coj los txov rab ntaj noj ntshav ntawd xwb. Tiam sis rab ntaj ntawd yog dua ntawm qhov siv rau rab ntaj noj ntshav lawm ces tsis muaj kuab dab tsi hlo li, nws tsuas yog ib rab ntaj zoo nkauj, zoo nqa ua hluas xwb, tiam sis ua luag taug kev xwb twb tsis zoo nqa lawm, vim rau qhov hais tias rab ntaj ntawd nws muag li muag luas xwb, tsis muaj tshaj tej hlau dog dig lawm thiab. Vim yog Lwj Xeeb txiv nws siv rab ntaj ntawd xwb thiaj li ua rau Lwj Xeeb txiv raug ntes thiab txog thaum kawg nws thiaj li raug yeeb ncuab muab tua lawm. Thaum hnov li no ces Lwj Xeeb nws thiaj li mob siab xav nrhiav kom tau rab ntaj ntawd. Tiam sis lub sij hawm ntawd los Paj Lwj kuj nyob ntawm ib sab thiab, Paj Lwj twb paub tsis txog qhov hais tias Lwj Xeeb txiv tau muab rab ntaj ntawd coj mus zais rau qhov twg. Tiam sis Paj Lwj nws yog tus neeg muaj hnub nyoog lawm, ces Paj Lwj thiaj li paub hais tias txog txij uas tus txiv ntxawm no paub hais tias Lwj Xeeb txiv yog tus muab rab ntaj noj ntshav ntawd coj mus zais. Txhais tau hais tias tus txiv ntxawm ntawd yuav tsum paub hais tias Lwj Xeeb txiv muab coj mus zais rau qhov tsua lub qhov twg lawm. Nws thiaj li khaws cia twj ywm rau hauv siab yuav nug kom tau ib hnub twg, vim rau qhov hais tias nws yog tus xav tau rab ntaj ntawd tshaj plaws li thiab. Ces txhua txhua hnub Lwj Xeeb yeej tuaj nrog tus txiv ntxawm ntawd nyob thiab tham, txog qhov hais tias tus pog tau hais rau Lwj Xeeb, tus pog dig muag tau hais rau Lwj Xeeb hais tias Lwj Xeeb yog tus coj ntawm lub pab pawg no lawm, Lwj Xeeb yuav tsum tau ceev faj nws tus kheej me ntsis thiab tej lus uas Lwj Xeeb hais tawm mus txhua txhua lo yeej muaj hwj chim tag nrho. Yog li ua ntej Lwj Xeeb yuav hais dab tsi tawm mus kom Lwj Xeeb yuav tsum tau ceev faj nws tus kheej. Ces Lwj Xeeb nws thiaj li yuav tsum tau ris lub nra hnyav rau nraum nraub qaum, txawm thaum nws tseem yog me nyuam yaus li no xwb los nws lub luag hauj lwm thiaj li loj heev. Thaum lub sij hawm uas tus niam pog Paj Txoos tau teeb tsa rau Lwj Xeeb los ua lawv tus coj, thaum no Lwj Xeeb nyuam qhuav muaj 4 xyoos xwb, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias li cas los Lwj Xeeb yuav tsis kam ua lwm tus thawj coj, vim Lwj Xeeb twb tsis paub dab tsi txog rau ntawm lawv pab pawg hma dawb no hlo li, thiab tsis paub hais tias lawv pab pawg hma dawb no muaj lub hom phiaj li cas. Es yog yuav cia li kom Lwj Xeeb los ua lawv tus coj, yam uas Lwj Xeeb tsis paub dab tsi txog ntawm lawv hlo li. Nyob tsam hais tias pab pawg hma dawb no ho yog ib pab pawg neeg phem heev, lossis yog ho yog ib pab pawg ua neeg uas txoj kev coj txhua tsav txhua yam uas Lwj Xeeb twb tsis paub txog li, es yuav kom Lwj Xeeb lees ua tus coj mas Lwj Xeeb yuav tsis kam. Thaum no lauj, tus pog Paj Txoos thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias Lwj Xeeb hais los ntawd los yeej yog thiab. Yog li no, ces cia rau Lwj Xeeb nyob rau hauv lawv pab pawg ntawm no thiab soj ntsuam saib lawv txoj kev cai, thiab nyob rau hauv no kawm lawv tej txuj, kawm lawv tej kev cai, lawv tej kev coj, thiab kom paub txog lawv pab pawg hma dawb no kom ntau tshaj li qhov qub ntxiv. Ces Lwj Xeeb thiaj li nyob rau hauv lawv lub zos no tsis pom qab ua dab tsi, tsuas yog hais tias niaj hnub ncig nquj nqua rau ub rau no. Ib hnub tus pog uas yog tus pog Paj Txoos dig muag ntawd thiaj li tau tso neeg los hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, pog Paj Txoos hais tias kom koj mus ntsib pog Paj Txoos no, yog li koj cia li nrog kuv mus, wb mus ntsib pog Paj Txoos. Ces thaum no Paj Lwj thiaj li hais tias, Yog pog Paj Txoos muaj dab tsi tiag? Mas Paj Lwj yeej nrog nraim Lwj Xeeb xwb. Ces tus hluas uas los hu ntawd thiaj li hais tias, Pog Paj Txoos hais tias yog ib qho hauj lwm tseem ceeb, kom Lwj Xeeb cia li mus ntsib pog Paj Txoos no. Ces Lwj Xeeb thiaj li los txog rau tom lub qhov tsua, pog Paj Txoos thiab cov peb zeej sawv daws nyob pawg lug. Pog Paj Txoos nws paub hais tias yog Lwj Xeeb nws tsis muaj lub hom phiaj yuav ua rau Lwj Xeeb tsis muaj lub siab xav kawm, thiab yuav ua rau Lwj Xeeb nws yuav tsis tuaj yeem rais ua ib tug heev neeg tau. Ces thaum no, thaum lub sij hawm uas tus pog Paj Txoos hu Lwj Xeeb los txog rau ntawm nws hauv ntej los sawv pem nws xub ntiag, pog Paj Txoos thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, koj tseem tos dab tsi thiab? Cas tav no koj tsis txawj nqis tes los lees lus rau kuv hlo li. Kuv twb tso rau koj mus ntsuam xyuas saib peb lub zej zog, saib tej neeg nyob cheeb tsam ze ntawm no, es ua ciav koj tsis txawj los muab lus teb rau kuv li, los ua ciav tsis hnov Lwm Xeeb teb tus pog laus no hlo li thiab. Thaum tus pog laus pog Paj Txoos no hais li no tag ntsiag to, ces thaum no Paj Lwj thiaj li hais tias, Kwv Lwm Xeeb, teb rau pog mas. Lwm Xeeb nws thiaj li hais rau pog hais tias, Pog, kuv zoo li no xwb kuv yuav ua cas ua tau nej tus thawj coj? Tam sim no kuv txiv los twb tsis nyob lawm. Zaum no kuv txiv tau tso kuv tseg, kuv twb tsis tau paub ib yam dab tsi hlo li. Hauv nej lub zos no kuv ncig tas los tsuas zoo li lwm lub zos xwb thiab. Es yuav kom kuv ncig tas kuv paub, kuv ncig tas kuv txawj es kuv yuav ua cas? Pog Paj Txoos, kuv xav hais tias thov koj nrhiav lwm tus los hloov kuv chaw, es thov koj tso kuv rov qab mus cuag kuv niam thiab kuv tus muam nkawd. Thaum no pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Tsis tau, me tub, Txoj Hmoo twb xaiv tau koj lawm. Yog li no tsis txhob yuam Txoj Hmoo. Yuam neeg yuam dab tsi los yuam tau, tiam sis yuam Txoj Hmoo koj yuav yuam tsis tau nawb mog. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Yuam tsis tau Txoj Hmoo no los? Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Yog, txawm yuav yuam dab tsi los yeej yuam tau, tiam sis yuam Txoj Hmoo, yuam Txoj Hmoo yuav yuam tsis tau nawb. Es tsis txhob tawv nyom, koj cia li ua raws li Txoj Hmoo npaj tseg los rau koj. Ces thaum no Lwm Xeeb thiaj li txhom caug ntua thiab hais rau tus pog Paj Txoos ntawd hais tias, Pog Paj Txoos, yog peb ua tib neeg nyob es yug los txhawm rau qhov ua raws Txoj Hmoo xwb, ces kuv thov cog lus rau koj hais tias kuv yuav yog thawj tug uas tawv nyom thiab yuam kom tau Txoj Hmoo ntag. Pog Paj Txoos thiaj li tias, Hwm, koj yuav hais dab tsi li ntawd ko? Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Pog Paj Txoos, koj tos saib nawb, koj yog tus saib hmoo, koj pom Txoj Hmoo, tiam sis ib hnub twg yog tsis pom kuv nyob rau hauv lub zos no lawm, ces txhais tau hais tias kuv tawm mus lawm. Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Lwm Xeeb, vim yog li ntawm ko ntag koj thiaj li yog peb tus thawj coj. Ua li ntawd kiag kuv mam li nyob ntawm no tos saib, tos saib seb koj yuav tawv nyom li cas thiaj li dhau Txoj Hmoo. Thaum no pog Paj Txoos thiaj li hais rau Paj Lwj hais tias, Nej sawv daws na, tsis txhob raws Lwm Xeeb lawm. Lwm Xeeb nws yuav nyiam ua dab tsi los xij nws. Peb hnub tom ntej no ntxiv rov qab mus raws Lwm Xeeb los cuag kuv. Ces Lwm Xeeb nws thiaj li tawm hauv lub qhov tsua ntawd los mus lawm. Thaum no Lwm Xeeb ncaj nraim los mus rau puag pem nws txiv lub ntxa. Lwm Xeeb thiaj li los mus hawm kiag rau nws txiv tag nrho. Lwm Xeeb thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv thov txim os, qhov kuv ua tsis tau raws li koj tej lus cog, kuv tsis mloog koj hais. Zaum no xyov tsam no niam thiab Mus Paj Nyiag nkawd nyob li cas lawm. Yog li ntawd txawm hais tias koj tsis nrog peb nyob lawm los koj tsis txhob txhawj tsis txhob poob siab. Kuv yuav rov qab mus nrhiav kuv niam thiab Mus Paj Nyiag nkawd. Kuv yuav rov qab mus tiv thaiv nkawd na, es koj tsom kwm kuv thiab. Thaum no lub Lwj Xeeb nws thiaj li nrhiav txoj hau kev tawm ntawm lub roob tsua ntawm no los mus. Pog Paj Txoos txwv tag nrho txhua txhua tus tib neeg nyob rau lub zos no kom tsis txhob raws Lwj Xeeb li ntag. Cia Lwj Xeeb tawm, cia Lwj Xeeb nws xuas nws kev los mus seb Lwj Xeeb ho yuav los txog li cas. Yog Lwj Xeeb ho tsis ntseeg txoj hmoo ho yuav tawv nyom kom dhau txoj hmoo. Ces Lwj Xeeb nce cov pob tsuas ntawd lauj, nce ib lub dhau ib lub, ntxeej rau lub, nrhiav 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 tsis muaj dej haus lauj. Yog tau tib tauv dej nyob puag saum ib ntav tsua. Lwj Xeeb tau haus kiag tib pas dej ntawd tag nrho xwb ces Lwj Xeeb rov qab nrhiav kev mus lauj. Mus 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 ib hnub tsaus ntuj ntais, Lwj Xeeb nqis ntxees kiag lub roob tsua rau sab nraud. Lwj Xeeb saib zoj ua ciav tawm tsaus liag vog hauv lawm ntag. Txog zos lawm tiag lauj. Lwj Xeeb thiaj li ua tiag ua tiag peem los txog, tso sam ntws los txog ntua hauv lub zej zog no, nyuam yaus qw zom zaws lawm ntag. Ua ciav pom tawm tsaus liag vog, Lwj Xeeb ncaj qha mus txog ntua hauv Hmoob lub tsev thiab hais tias, Thov nej li dej haus seb cas tshaib plab thiab nqhis dej ua luaj li. Thaum no ib tug txiv tsev ntawd thiaj li tsa zoj qhov muag los ntsia, nws thiaj li hais tias, Au, Lwj Xeeb, yog koj los sav, cas koj ho los thov dej haus ntawm ko, es tom qhov tsuas ne ho tsis muaj dej haus lawm los? Mas Lwj Xeeb nws so nyob rau tom qhov tsuas thiab nrog tus pog uas yog Paj Lwj lawv nyob rau tom lub qhov tsuas. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ha, vim li cas neb thiaj li paub txog kuv? Tus txiv ntxawm ntawd lossis tus txiv tsev ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Es koj twb yog Lwj Xeeb tus uas pog Paj Txoos hais tias yuav yog tus cawm dig rau peb no ne. Yog hais tias koj tshaib plab los los lawm hauv no, mam li nrhiav mov rau koj noj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li thaub qab ncho thiab xav zoj hais tias, Ua, tsis yog hais tias nws rov qab los txog lub zos qub xwb los cas? Lwj Xeeb thiaj li maj mam saib zoo zoo tsaus ntuj lawm, tiam sis nws maj mam xuas no, maj mam saib no, pom taws tsau liab pes vog. Nws mam saib zoo zoo cas ntawm no yog hauv lub zos uas Lwj Xeeb los so nyob rau pab pawg hmo dawb no xwb lauj. Twb kev Lwj Xeeb nws saib zoj lub qhov tsua nyob dub nciab rau tid, taws tsau liab pes vog hauv qhov tsua ntawd ces yog puag tim pog Paj Txoos qhov chaw nyob ntag. Lwj Xeeb saib zoj tsis tau, ces Lwj Xeeb thiaj li kev deb deb ntawm lub qhov tsua ntawd mus rau puag tom ntug zos, mus thov ib yim Hmoob tod li mov noj thiab pw nyob rau tod lauj. Thaum no qaib qua zos pes zaws yuav kaj ntug ntawd xwb, ces Lwj Xeeb twb sawv tsees lawm ntag. Lwj Xeeb twb los daus tsuag tsuag Hmoob li mov thiab muab qhwv tsuag tsuag rau hauv nplooj tsawb, ces Lwj Xeeb twb tawm plaws tuaj mus lawm lauj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li rov qab tuaj mus ib hnub tav su dua. Lwj Xeeb tshaib plab heev lauj, nws muab pob mov uas nws ntim tuaj noj tag. Lwj Xeeb nce ntxeev kiag lub roob tsua ntawd rau sab nraud, ua ciav Lwj Xeeb saib mus rau qhov twg los roob tsua sawv pawg pes lug ntseg ntswb ntsos, muaj tej tug ncej tsua mas ntuj zoo nkauj tiag tiag li. Nyob rau hauv lub hauv paus tsua no mas me me xwb, tiam sis nyob rau tog saud ho rov loj thiab nthuav dua, nthuav tuaj, ua tej tug ncej tsua siab siab rau puag saum ub li plaub tsib lub ruv tsev rau puag saud. Ces nyob rau puag saud mas tuaj ib ob tsob nyuag thuv rau saud xwb. Ub, toj roob tsua ces sawv ntseg ntswb ntsos txhua txhia qhov chaw liab cuam quaj vig vag lauj. Thaum no Lwj Xeeb hnov cov suab liab quaj heev lawm, sib nthe nrov vig vag sab puag tim sab tsua sab tid tuaj mus. Lwj Xeeb xav zoj hais tias tej zaum qhov chaw no yog qhov tshiab lawm ntag. Lwj Xeeb nag hmo Lwj Xeeb tuaj tau ib hnub dhau peb plaub tsib lub roob tsua los twb tsis hnov suab liab suab cuam sib nthe li ntawd. Ces cia Lwj Xeeb ntxeev kom dhau lub roob liab roob cuam ntawd rau sab tim ub lauj, tiam sis tam sim no tshaib plab dhau lawm, Lwj Xeeb yuav tsum tau nrhiav dab tsi noj ua ntej tso. Ces thaum no Lwj Xeeb nws yos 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 tsis muaj dab tsi noj, Lwj Xeeb txawm pom muaj ob peb tug nyuam liab dim dhia tuaj txog rau ntawm ib nta tsua, ces txawm ntsia ntsia rau Lwj Xeeb. Lwj Xeeb thaum no nws tshaib plab tsheej nyuj hnyo lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias cov nyuam liab no lawv yuav tsum paub hais tias qhov twg muaj txiv noj. Ces Lwj Xeeb thiaj li maj mam raws cov nyuam liab ntawd qab, hnov cov nyuam liab quaj quaj ploj ntais rau puag tom taw tsua lawm, sib sib nthe ploj ntais rau tod. Ces Lwj Xeeb thiaj li raws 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 mus txog ntua rau puag tod, ua ciav muaj ib tsob txiv ntoo liab ploog, txi tau ncw ncw thiab lub me txiv mas hlaws hlaws ci quj xwb ntag, ntxim ntxim qab tag zog lauj, luaj nkaus li cov txiv pos daj. Ces Lwj Xeeb os, nws hnov tsw ha ntxiag vim rau qhov cov txiv ntawd poob los mus rau hauv tej kis zeb, ces tsw qab zib ntxiag xwb ntag. Lwj Xeeb thiaj li nas ntxiag mus de kiag zoj tau ob lub nrog cov nyuam liab ntawd sib txeeb de kiag tau ob lub, cov nyuam liab rua rua ncauj thiab nthe nthe rau Lwj Xeeb, los Lwj Xeeb tsis paub dab tsi lauj. Ces Lwj Xeeb rau siab ntso noj, ua ciav qab zib tau qab rog tsawv. Noj thiab noj ua ciav yim noj, Lwj Xeeb yim hnov nws lub zog yim tsuag lawm xwb. Thaum no lauj, Lwj Xeeb noj tag ntshe thaj tsam li ntawm yim cuaj lub ntawd ua rau Lwj Xeeb hnov nws tsau plab npo lawm ntag. Tiam sis thaum no ces Lwj Xeeb qaij hauv dej ntsia rau ub rau no, ua ciav zoo yam li qab tsuas yuav ntxeev yuav nphau tiag tiag li lauj. Lwj Xeeb saib zoj cov nyuam liab rhia zom pes zaws txais hmab txais ntoo rov rig rig ruag ruag rau puag tom ub lawm. Thaum no Lwj Xeeb cia li tib plhaw khawm nkaus ib tug ceg ntoo, ob sab tes ob sab caj npab dai vias rau ntawd. Ces Lwj Xeeb tso plhuav khawm nkaus tus tom ntej los ntsiab nkaus tau nrov rig ruag ua rau Lwj Xeeb poob lwg cov nplooj hmab nrov zig zawg rau hauv qab qis zog ntag. Tiam sis Lwj Xeeb ua vaiv vias nrov rig ruag mus nkaus cov nyuam liab lauj. Thaum no Lwj Xeeb saib rau qhov twg cas zoo nkaus li yuav ntxeev yuav nphau hov, ua rau Lwj Xeeb pib dias taub hau lauj. Thaum no ces twb yog Lwj Xeeb noj cov txiv ntawd es nws qaug cov txiv ntawd lawm. Cov txiv ntawd muaj ib co txab zoo yam li cov txab cawv, noj qaug li haus cawv lauj. Ces Lwj Xeeb os, nws saib txoj hmab qhuav los zoo li txoj hmab ntsuab, nws tib fiav vias tuaj mus txais nkaus tau txoj hmab qhuav tu nrho ua rau nrov rig ruag ntawd rau hauv cov hauv paus hmab, qhuam nrov rig ruag toog rau hauv. Thaum no ces Lwj Xeeb qhov muag daj li yeej tsis hnov mob qhov twg li lawm ntag, swb nrov zig zawg poog ntawd rau puag hauv ib lub qhov tsaus ntuj tsaus teb nti li lawm lauj. Ces Lwj Xeeb cia li meem mias rau puag hauv lawm, nws yeej tsau plab lawm ntag. Cov txiv ntawd yeej muaj txiaj ntsig thiab tiam sis mas noj qaug, ces liab nyiam nyiam tuaj noj kawg nkaus li. Thaum Lwj Xeeb mus pom mas twb pom ob peb tug liab pw pw ntawm hauv paus txiv lawm xwb, tiam sis ncaj ncaj ntawm txoj txiv ntawd rau puag hauv mas yeej pom pob txha dawb pes vog xwb. Vim rau qhov cov liab no tuaj noj ces muaj tej tug qaug ces cia li poob puag saum txoj txiv ntawd los mus rau puag hauv taw tsua los mus ntsawm zeb ntsawm tsua. Mas cov liab tuaj noj no yeej yog nyiag tuaj noj nkaus xwb, ho tus thawj mas yeej tsis pub cov liab no tuaj noj li ntag. Ces cov nyuam liab no thiaj li tuaj nyiag noj xwb, Lwj Xeeb tsis paub ces nws tuaj noj thiab. Thaum no ua ciav Lwj Xeeb os tsis paub hais tias nws tsaug zog ntev npaum li cas, Lwj Xeeb tsim los ntsia rau qhov twg los ua ciav tsaus ntuj tsaus teb nti xwb lauj. Tiam sis kuj hnov suab plas quaj quaj puag saum ncauj tsua tuaj mus thiab. Tab sis thaum ntawd ces Lwj Xeeb nws sab dhau lawm, nws cia li rov qab tsaug zog loo lias lawm xwb. Lwj Xeeb rov qab tsim los zaum thib ob no ces Lwj Xeeb mas saib no ua ciav nws ua zoo xuas nws tej caj npab tej lub tshib cas to tag. Thaum no Lwj Xeeb mas saib cas hauv lub qhov tsua no tsaus ntuj tsaus teb nti. Lwj Xeeb mam plhws pliaj ntsia rau puag saum ncauj no, pom dawb lias puag saud tuaj mus. Lwj Xeeb mas saib ntawm qhov chaw nws nyob ntawd, ua ciav nws poob los mus ncaj rau ib theem tsag. Theem tsag no ib nyuag qho dav tsawv, txhob yog li ntawd ces nws rov qab poob mus ntxiv rau puag hauv ces haj yam tob lawm thiab. Thaum ntawd ces Lwj Xeeb mam li saib ua ciav muaj ib tug ntaiv. Tus ntaiv ntawd nqis lias ntawd ntab plaws rau sab tid. Nyob rau sab tid tsaus ntuj nti, pom ci dawb lias ntsa dawb lias tid tuaj mus. Lwj Xeeb xav hais tias ntshe yog dej no, tsuas yog hais tias dej xwb mas thiaj li muaj duab ntsa li ntawd. Ces Lwj Xeeb nqhis nqhis dej tag zog, Lwj Xeeb thiaj li nqis ntawm tus ntaiv ntawd rau hauv, nws maj mam nqis nqis, ces mus txog ntua rau puag hauv ua ciav tsaus ntuj tsaus teb nti xwb. Lwj Xeeb ntsia ntsia rau puag saum qhov uas pom tas ci npluaj ntawd, Lwj Xeeb thiaj xav hais tias lam pais seb puas yog dej ntws ze taub txuab rau saud. Lwj Xeeb nce mus txog saud, ua ciav tsaus ntuj nti lawm xwb, tsis pom qhov ci ci puas tab lawm. Nyob rau saud ua lub zeeg tiaj dav vog, Lwj Xeeb saib tej theem ntaiv no nws tsis yog hais tias tsiaj lossis yog muaj dab tsi ua. Lwj Xeeb nws xav zoj rau nruab siab hais tias yuav tsum muaj neeg tsim qhov chaw ntawm no xwb, ua ciav yuav txawv ua luaj no li. Tab sis ua ciav ho tsis pom tus duab ntsa puas tas lawm. Thaum no Lwj Xeeb tsis tshua tau luag thiab tsaus ntuj dhau lawm, ntsia rau pem hauv ntej ces dub nciab lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li xuas xuas tau ib lub pob zeb luaj nkaus li tau ntiv taw xoo ntawd, ces Lwj Xeeb thiaj li tib txawb lub pob zeb ntawd ncaj ncaj tuaj mus rau pem hauv ntej, ua ciav nrov nreeb nkag kiag nrov zib puag hauv Lwj Xeeb pob ntseg. Lwj Xeeb xav zoj hais tias ua ciav yuav lam nrov ntxhe thiab nrov tau ncig ua luaj li no. Lwj Xeeb thiaj li maj mam xuas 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 mus txog rau tod. Ces Lwj Xeeb mus kov tau ib daim txhais hlau txias zias lauj, ua rau Lwj Xeeb ceeb plhaw. Lwj Xeeb tsis paub hais tias ntawd yog dab tsi, tiam sis thaum Lwj Xeeb muab nws sab tes plhws kiag rau daim txhais hlau ntawd, ua rau daim txhais hlau ntawd mas nrov seeb thiab nrov nkig nkuas xwb. Lwj Xeeb hnov zoo yam li nrov dwg ntiag. Ces Lwj Xeeb thiaj li xuas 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 tau ib qho chaw tuav nyob rau ntawm qab ntawm daim txhais hlau ntawd ua tib daim txhais hlau kheej kheej. Lwj Xeeb thiaj li tas npam zog nriaj, tas npam zog nriaj tib nriaj los ua ciav tsis ua zog hlo li. Zoo yam li daim txhais hlau ntawd rhais rau ib kis zeb twg, raug pob zeb tais cia lawm. Thaum no Lwj Xeeb nws thiaj xav zoj rau nruab siab hais tias, daim txhais hlau no yuav tsum yog ib daim txhais hlau uas ruaj thiab khov heev, txog qhov hais tias nws raug pob zeb tais, daim pob zeb twb tsis paub hais tias loj npaum li cas los nws tseem tuav tau. Nws lub cev khov kho tsis ntsoog tsis tawg zoo li ntawm no, mas daim txhais hlau no yog tau coj mus ntaus ua ib qho cuab yeej twg ntshe yuav ruaj khov heev lauj. Nyuam qhuav ob hnub dhau los xwb uas Lwj Xeeb tau nrog ib tug txiv tsev nyob rau hauv lawv lub zos lossis pab pawg hma dawb ntawd tham. Tus txiv tsev ntawd mas yog ib tug yawg ntsuag lawm xwb thiab, tsis muaj poj niam tub se li, vim nws tus poj niam tau tuag tso nws tseg los ntawm qhov uas raug cov tub rog muab caum tua ntawd. Nws yog ib tug neeg uas txawj txawj ntaus hlau tag zog, nws tau piav txog cov hlau ruaj khov rau Lwj Xeeb hais tias nrov zoo li cas, thiab koj plhws xwb mas koj twb hnov paub txog. Txawm yog Lwj Xeeb yuav tsis tau paub npaum li ntawd los Lwj Xeeb mloog lub suab hlau no xwb nrov raws nraim li tus txiv hlob lossis tus txiv ntxawm ntawd tau piav hais tias cov hlau khov mas yuav nrov li cas. Ces Lwj Xeeb kuj xav hais tias tsis muaj nuj nqis dab tsi rau Lwj Xeeb thiab. Lwj Xeeb qhov tam sim no nws xav tau tshaj plaws ces yog ib pas dej xwb. Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias lub qhov tsua no twb txias zias, muaj zeb taub txuab txawb pawg pes lug rau txhua txhia qhov chaw, txhais tau hais tias lub qhov tsua no yeej yuav tsum muaj ib qhov chaw twg muaj dej ntws. Lwj Xeeb thiaj li khaws cov pob zeb ntawd nyob saum lub zeeg tiaj no pov los mus rau hauv kis tus kwj puas tab uas Lwj Xeeb nqis los mus tob tob ntawd, maj mam pov ua ciav nrov nrib nrawb nrib nrawb xwb yeej tsis hnov dej nrov qhov twg li. Lwj Xeeb thiaj li xav zoj cia nws tawm kom tau ntawm qhov chaw no mus mam li mus nrhiav rau sab nraud seb puas yuav muaj lawm xwb. Lwj Xeeb thiaj li mam rov qab nce tus ntais ntawd ntab plaws rau sab tim no. Lwj Xeeb mam nyob tim no ntsia tuaj mus tim tim no ua ciav daim txhais hlau ntawd ntsa tuaj tiag lauj. Nyob rau sab tim no tab tom daim txhais hlau ntawd ncaj kiag rau lub qhov tsua ntsa puag saud tuaj mus tib teb ua dawb lias tuaj mus rau sab tim qhov Lwj Xeeb zaum tib pob tim no. Lwj Xeeb mam li plhws pliaj ntus rau ntsia rau puag saum hauv tsua, ces lub qhov tsua ntawd tab tom ncaj kiag hais tias ntsa tuaj mus rau tim daim txhais hlau es ntsa tuaj mus rau txhua txhia qhov chaw. Lwj Xeeb thiaj li nce ntawd tawm los txog rau sab nraum no, ua ciav nyob rau sab nraum no ces twb yog ze rau hauv taw tsua li ib lub ru tsev lawm xwb lauj. Nyob rau hauv no ua ib lub hav zoov loj tag zog. Lwj Xeeb mam li saib ib cag ob ncig ntawm nws ib sab ntawd ua ciav pom ob lub taub hau pob txha dawb paug nyob rau ntawd ua rau Lwj Xeeb poob siab nthav. Lwj Xeeb mas ua tib zoo saib no cov taub hau pob txha ntawd me dua taub hau tib neeg, thiab nws tuaj ob tug kaus, yog ob tug kaus ntev ncuv ntawm ob tug kaus dev ntawd. Ces Lwj Xeeb thiaj saib zoo zoo no ua ciav cov ntawd yog cov taub hau liab uas poob puag saum hauv tsua los mus. Yuav tsum yog cov liab ntawd noj cov txiv saud es qaug es poob saud los mus ntsawm hauv no es tuag nyob rau hauv no lawm xwb. Thaum no Lwj Xeeb mam xav txog nag hmo uas Lwj Xeeb noj cov txiv ntawd, ces Lwj Xeeb thiaj li paub hais tias cov txiv ntawd noj qaug. Thaum no Lwj Xeeb nqhis nqhis dej tag zog ces Lwj Xeeb thiaj li nqis puag saud los mus txog ntua rau hauv taw tsua no. Lwj Xeeb os, tam sim no txoj sia yau lawm zuj zus. Txawm yog leej twg yuav muab ib pob nyiaj ib pob kub luaj nkaus tsev coj los txawb rau ntawd los ntshe Lwj Xeeb yuav saib pob nyiaj ntawd tsis muaj nqis lawm. Qhov muaj nqis tshaj plaws tam sim no ces yog tib pas dej xwb. Peb ua tib neeg nyob ces thaum tshuav txoj sia lawm xwb, thaum ua ntu riaj saum lub txaj, yuav tuag tsis tuag yuav ciaj tsis ciaj ntawd, mam li paub hais tias yam muaj nqis tshaj plaws ntawm yus tus kheej ntawm yus lub neej. Nws tsis yog nyiaj tsis yog txiaj, tsis yog txoj kev hlub txoj kev tshua, nws tsis yog dab tsi tag nrho, tiam sis nws yog yus lub dag zog uas muaj zog zis, yus lub cev uas khov kho, yus lub plab uas tsau npo. Ntawd yog yus txoj sia ntag. Tam sim no txawm yog yuav muaj nyiaj muaj kub ntau npaum twg los twb piv tsis tau ib pas dej. Lwj Xeeb qhib dej dhau lawm txog qhov nws qhov muag daj li. Lwj Xeeb txawm hnov qav quaj quaj puag nram ib lub vos hav tuaj mus. Lwj Xeeb thiaj li siv tag nrho nws lub zog peem kawg nkaus nws lub zog mus txog ntua rau puag nram ib lub kwj ha qhuav nplooj qhuav dawb vog puv nkaus. Yeej tsis muaj ib qho dej nyob qhov twg, tiam sis hnov qav quaj quaj hauv cov nplooj qhuav tuaj mus xwb. Kawg tswv yim lauj, Lwj Xeeb thiaj li mus muab cov nplooj qhuav fawb tsuj tsuag fawb tsuj tsuag, mus dawj tsuj tsuag ob peb lub pob zeb khawb tsuj tsuag cov av xub zeb ntawd tawm, cov av xub zeb mas txias zias hauv Lwj Xeeb lub siab mas twb xav muab cov av xub zeb ntawd ntxais seb puas muaj ib pas dej qhov twg los ua ciav tsis muaj ib qho dej nyob qhov twg hlo li. Ces Lwj Xeeb sab dhau lawm, nws cia li meem mias lawm xwb lauj. Ces ua ciav thaum ntawd Lwj Xeeb cia li pw ntxeev tiaj kus pheeb rau ntawm ib phab niag pob zeb. Lwj Xeeb txawm ua yog toog, ua ciav maub nuj nuag tsuj nplooj qhuav nrov ntsij ntsuaj los ntag. Tam sim ntawd Lwj Xeeb hnov zoo yam li nws tus kheej kuj tseem muaj zog ntso. Lwj Xeeb zuag zog tau ib tug qws tuav nkaus rau ntawm tes, seb los tshwm ntawd yog tus xwm txheej dab tsi ces tiv thaiv nws tus kheej kom kawg lawm xwb ntag. Ua ciav los tshwm plaws ntawd yog Lwj Xeeb txiv thiab Lwj Xeeb niam, uas yog Lwj Xeeb niam txiv Tooj Pov ntag. Thaum no Lwj Xeeb txiv thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, koj yuav tuaj pw dab tsi ntawm tej no? Koj yuav tuaj nyob dab tsi ntawm tej no? Koj cia li rov qab mus lawm pem puag pem pog Paj Txoos na, mus npaj koj tus kheej kom txhij, es mus saib xyuas thiab hlub koj tus muam na. Thaum no Lwj Xeeb quaj quaj lauj, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv txiv, cas kuv niam neb mus qhov twg, tav no neb mam los txog ntawm ko? Lwj Xeeb txiv thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, koj niam wb yeej nyob nrog nraim koj ib sab tas li saib xyuas koj. Wb los ntawm no yog wb nqa dej los rau koj haus xwb. Thaum no ces Lwj Xeeb mam rov qab hnov nws tus kheej nqhis dej heev heev tag zog lauj. Lwj Xeeb txiv cev kiag lub raj dej rau Lwj Xeeb, ces Lwj Xeeb thiaj li muab lub raj dej ntawd tsa hlo tam sim rau qhov nws nqhis nqhis dej tag zog. Ua ciav Lwj Xeeb muab lub dej ntawd haus npaum li twg los yeej tsis hnov tsau li ntag. Lwj Xeeb haus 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 li cas los yeej hnov tsis tsau li. Lwj Xeeb mam li tshem kiag lub raj dej thiab hais tias, Txiv, cas kuv haus tsis tsau. Thaum no ua ciav twb tsis pom Lwj Xeeb niam thiab txiv nkawd lawm. Lwj Xeeb mam saib rau lub raj dej no, tej lub raj dej twb qub qub qhuav tag. Lwj Xeeb os, mam li muab xuas xuas no ua ciav ntawd tsis yog lub raj dej hos, ntawd yog yav niag qws uas Lwj Xeeb pas tas Lwj Xeeb zuag zog es yuav npaj tsam lam muaj tsiaj phem los sis neeg phem los xwb. Lwj Xeeb mam saib cas twb tsis pom Lwj Xeeb niam thiab Lwj Xeeb txiv los qhov twg hlo li. Thaum no Lwj Xeeb mam rov qab nco dheev tau hais tias qhov tseeb tiag nws qhuav nws nqhis dej dhau lawm, es ua rau nws cia li tsaus muag lawm. Lwj Xeeb mam saib rau lub pas dej puag ta Lwj Xeeb lub pas zeb, lub qhov zeb puag ta Lwj Xeeb muab khawb khawb fus fus ntawd ua ciav dej ntshiab si, ces twb ntws los puv hauv tag. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li khoov ntshis mus, cev kiag qhov ncauj mus haus kiag lub niag qhov zeb lawm xwb. Dej ntws ntshiab si los mus, Lwj Xeeb haus kiag ob pas tag nrho, ua rau lub pas ntawd mas qhuav yuav luag ti nkaus hauv qab thu lawm. Lwj Xeeb thiaj li tsa hlo taub hau sawv tsees, qhov ncauj qab pob tsaig mas ntuj dej tag, Lwj Xeeb so zog. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees, nws xav zoj txog nws txiv tej lus hais tias kom cia li rov qab mus rau puag pem tus pog Paj Txoos, es mus npaj Lwj Xeeb tus kheej kom txhij, rov qab los mus saib xyuas Lwj Xeeb tus muam no lauj. Ces Lwj Xeeb os thiaj li xav zoj hais tias, kuv twb tuaj ntev tag npaum no nrhiav tsis tau txoj kev tawm ntawm pab pawg hma dawb no li. Ces cia kuv ib siab lauj, kuv rov qab taug qub qab lw mus, rov qab mus lawm puag pem pab pawg hma dawb. Thaum no ces twb yog thaum uas tus pog Paj Txoos nws nyob rau puag pem lub zos pab pawg hma dawb ntawd. Ces tus pog Paj Txoos no nws yeej txhawj xeeb txog Lwj Xeeb heev. Nws paub hais tias Lwj Xeeb tawm plaws tuaj mus lawm xwb ces nws twb tso neeg tuaj mus nrhiav seb Lwj Xeeb yuav tuaj mus li cas, vim rau qhov hais tias lub qhov chaw lawv nyob ntawm no nraim heev thiab cov roob tsuas sawv dawb pes vog li no, yog hais tias leej twg uas tsis yog paub kev tiag tiag ces yeej tawm tsis tau mus. Lawv ua li no txhawm rau qhov kom Yeeb Ncuab nkag txhob tau los txog rau ntawm lawv pab pawg hma dawb no. Ces Lwj Xeeb os, nws maj nroos rov qab los, ho tus pog nws tso neeg tuaj mus nrhiav li cas nrhiav tsis tau, nrhiav tau ob hnub ob hmo tsis pom. Tus pog nws tau saib khawv koob saib tes tag, nws yeej paub hais tias Lwj Xeeb nws tseem muaj txoj sia nyob thiab nyob rau ib qhov chaw twg lawm. Thaum lub sij hawm tus pog saib pom Lwj Xeeb thiab paub hais tias Lwj Xeeb mus rau sab twg lawm, tus pog nws thiaj li hais rau lawv hais tias nej txhob nrhiav lawm na, cia rau kuv mam li ua khawv koob ua Lwj Xeeb lub siab kom nws rov qab los. Ces thaum lub sij hawm uas sawv daws tsis nrhiav Lwj Xeeb lawm, nyias tawm nyias mus nyias tag, tshuav Paj Lwj nrog tus pog ntawd nyob. Tus pog ntawd thiab thaum yawg Paj Txoos tseem nyob mas nkawd hlub Paj Lwj tshaj plaws, vim Paj Lwj yog tus nyuam ntsuag uas nkawd khaws tau los tu, yeej muaj coob coob leej uas Paj Txoos thiab pog Paj Txoos nkawd khaws los tu. Tiam sis luag tej ces khaws los twb loj loj lawm, tiam sis Paj Lwj nkawd khaws tau los Paj Lwj nyuam qhuav muaj 5 lub hlis xwb, nkawd tu Paj Lwj thaum nws tseem me me ntawd los mus loj li no. Tus pog Paj Txoos no nkawd hlub Paj Lwj kawg nkaus. Ces Paj Lwj os, nws yog ib tug tub uas mloog mloog lus tag zog thiab nws coj zoo zoo kawg nkaus li. Tiam sis txij ntua li thaum uas muaj Lwj Xeeb los nyob rau lawv pab pawg no los, ces zoo yam li tus pog no txawm saib Lwj Xeeb yog tus muaj nqis tshaj plaws lawm thiab. Thaum no Paj Lwj thiaj li hais rau tus pog no hais tias, kuv pog, yog Lwj Xeeb nws tsis kam los ua tus coj ntawm peb pab pawg no, vim li cas koj thiaj li tsis xaiv lwm tus? Vim rau qhov hais tias Lwj Xeeb txawj teg los tsis muaj, dab tsi los tsis muaj hlo li. Nyob rau peb pab pawg hma dawb no, cov coj ncaj thiab cov zoo thiab cov muaj txuj siab coob leej ntau tus yeej muaj. Ua ciav peb ho tsis tso Lwj Xeeb nws mus nws es cia rau lwm tus los ua tus coj tas. Tus pog ntawd thiaj li hais tias, me Paj Lwj, kuv yeej pom hais tias koj yog tus neeg uas muaj tsab peev xwm kawg nkaus. Tsis tas li ntawd koj muaj zoo lub laj lim tswv yim, thiab koj kuj tseem yog ib tug neeg uas mloog lus, ib tug neeg zoo kawg nkaus. Tiam sis txoj hmoo nws xaiv Lwj Xeeb lawm. Thaum no Paj Lwj thiaj li hais tias, pog, koj lam dag xwb. Thaum no tus pog thiaj li hais tias, me Paj Lwj, vim li cas koj thiaj li hais li ntawd ko rau pog? Thaum no Paj Lwj thiaj li hais rau pog Paj Txoos hais tias, koj lam hais tias kuv yog ib tug neeg zoo, koj lam hais tias koj lub ncauj lam hais tias kuv yog ib tug neeg tshaj lij mloog lus, tiam sis kuv yeej paub hais tias koj tsuas yog lam hais kom zoo kuv siab xwb. Pog, txoj hmoo nyob ntawm koj tes xwb, koj yuav hais tias yog leej twg ces yog leej twg xwb. Ib hnub twg koj thiaj li paub hais tias koj tus xeeb ntxwv ntawm no thiaj li yog tus uas txoj hmoo xaiv tiag. Thaum no lub Paj Lwj cia li hais li no rau nws pog, ces Paj Lwj cia li tawm plaws hauv lub qhov tsua los mus lawm, ua tib tug npau taws vog. Tos thawj hais tias ib tug hluas tab tom los tsuam kiag rau Paj Lwj tab tom yuav nkag los rau hauv lub qhov tsua no, ces nws ntsia rau Paj Lwj dub muag txig thiab npau taws vog tawm plaws los mus lawm. Qhov uas tus pog no thiab yawg Paj Txoos nkawd tsis xaiv Paj Lwj, mas nkawd yeej paub zoo hais tias Paj Lwj nws yog ib tug neeg mloog lus thiab, nws yeej yog ib tug neeg coj zoo tiag, tiam sis tab tom puag Paj Lwj nruab siab lawm. Paj Lwj muaj ib tug cwj pwm uas tsis yog tus coj thiab tsis yog ib tug neeg zoo. Nkawd ua twb zoo cob ua twb zoo qhia kom Paj Lwj loj tuaj mus ua ib tug neeg zoo, vim Paj Lwj niam thiab txiv tiag tiag lawm mas tsis yog lawv pab pawg hma dawb no. Paj Lwj niam thiab txiv mas yog ib pab tub sab xwb, yog ib pab tub sab uas tos kev tua neeg, tiam sis raug cov tub rog muab raws tua, ces Paj Lwj yog tus me nyuam ntsuag ua dim los mus. Thaum pog Paj Txoos nkawd pom ces nkawd thiaj li khaws los tu xwb. Tiam sis kuj yeej tsis yog tim qhov hais tias vim Paj Lwj yog tsob noob ntawm cov tub sab ntawd es nkawd thiaj li txiav txim li ntawd rau Paj Lwj. Tiam sis Paj Txoos thiab pog Paj Txoos nkawd yeej ntsia pom Paj Lwj tus cwj pwm ntawd thaum Paj Lwj tseem me. Paj Lwj yuav zais ntshis ua phem nram luag nraub qaum tuaj mus rau luag xwb. Txawm loj los Paj Lwj paub es Paj Lwj yuav zais tsis qhia rau leej twg lawm los Pog Paj Txoos nkawd yeej paub hais tias tseem muaj nyob rau Paj Lwm cov roj ntsha. Ces thaum tus hluas ntawd nkag los txog nws thiaj li hais tias, Pog, yog muaj dab tsi cas Paj Lwm ho yuav zoo yam li chim ua luaj li? Tsis yog hais tias peb mus nrhiav tsis tau Lwj Xeeb es Paj Lwm chim los? Ces pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Nws tsis yog li ntawd ko me tub. Kav liam, Paj Lwm nws tseem loj tsis tau txaus, nws tsis paub txog xwb, kav liam. Koj tuaj txog ntawm ko lawm ces koj mus nqa ib tug xyab thiab lub tshob dej los rau kuv seb. Ces tus hluas ntawd thiaj li nqa kiag tau lub tshob dej, lub ploj tsob taub thiab ib tug xyab los rau tus pog no. Ces pog Paj Txoos thiaj li muab tus xyab ntawd zes kiag tag nrho, nws thiaj li muab toj twj xyab yos kiag rau hauv lub tshob dej thiab npaig ib sob lus, npaig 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 tag nrho lauj. Ces tus pog ntawd thiaj li hais tias, Me tub Lwj Xeeb, koj yuav tua nyob dab tsi rau ntawm no? Tus hluas ntawd ntsia cas tus pog ntawd cia li hais li ntawd rau lub tshob dej. Nyob ib pliag tus pog rov qab hais rau lub tshob dej hais tias, Koj niam wb los ntawm no yog nqa dej los rau koj haus xwb. Koj haus dej tag, koj cia li rov qab nawb mog, rov qab mus nrog pog Paj Txoos lawv nyob. Npaj koj tus kheej kom txhij es mus hlub koj tus muam nawb mog. Cov lus uas Lwj Xeeb hnov thiab tus poj duab uas Lwj Xeeb pom los ntawd qhov tseeb tiag ces yog pog Paj Txoos siv khawv koob tua xwb. Ces thaum tus hluas uas tuaj pom no lub npe hu ua Keeb no, thaum Keeb uas pom li no, nws pom pog Paj Txoos txheev li ntawd rau hauv lub plhoj taub, ua ciav hnub ntawd yuav tsaus ntuj xwb Lwj Xeeb rov qab los txog ntua lawm tiag lauj. Keeb thiaj li paub kiag lawm hais tias pog Paj Txoos twb hais tias, thaum Lwj Xeeb yuav tawm mus ntawd pog Paj Txoos twb yeej hais rau Lwj Xeeb hais tias yog Lwj Xeeb txoj hmoo nyob rau hauv no lawm, Lwj Xeeb yuav mus los Lwj Xeeb kav tsij mus, txawm li cas los Lwj Xeeb yuav rov qab los cuag nws xwb, vim yog hais tias yog Lwj Xeeb txoj hmoo lawm. Tiam sis pog Paj Txoos twb hais li ntawd cas pog Paj Txoos ho tsis tso twj ywm cia Lwj Xeeb mam los xwb, cas nws ho txheev khawv koob kom Lwj Xeeb los. Qhov no qhia tau hais tias Paj Lwj yeej hais yog lawm, txoj hmoo ces yog nyob ntawm pog Paj Txoos nkawd tuav, nkawd hais li cas ces yog li ntawd xwb. Pog Paj Txoos nws ua tib zoo ua li ntawd kom lwm tus ntseeg hais tias qhov tseeb tiag yog txoj hmoo. Tiam sis qhov tseeb tiag ces yog txhua leej txhua tus ua raws li pog Paj Txoos nkawd txoj kev ntshaw xwb. Lwj Xeeb rov qab los txwm nkaus peb hnub li pog Paj Txoos hais tiag, Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias nws khiav li cas los khiav tsis dhau lauj. Ces ntshe Lwj Xeeb yuav tau ua ib siab nyoos los nyob xyaw lawv pab pawg hma dawb no, ntshe yeej yog txoj hmoo raws li pog Paj Txoos hais lawm tiag. Thaum tus hluas uas yog Keeb no tau muab tej uas pog Paj Txoos tau ua no coj mus tham qhia rau sawv daws, tsis muaj leej twg nco xav li hais tias qhov tseeb ces yog pog Paj Txoos yog tus tuav txoj hmoo xwb. Tiam sis lawv sawv daws ho rov qab qees rov qab qhuas hais tias pog Paj Txoos mas tshaj lij kawg. Pog Paj Txoos npaj ib lo xwb Lwj Xeeb thim hlo rov qab, ces ua rau lawv haj yam huab hwm thiab teev hawm pog Paj Txoos ntxiv lawm xwb. Tiam sis tag nrho tej no kuj tsis tau txhais hais tias pog Paj Txoos yuav yog ib tug neeg phem es yuav cob yuav tuav lwm tus rau hauv yus xib teg. Tiam sis pog Paj Txoos yeej pom thiab paub zoo hais tias leej twg yog tus neeg zoo tiag, leej twg yog tus neeg phem tiag. Txawm yog nws tsis ua qhov phem ntawd tawm los, los pog Paj Txoos yeej ntsia pom nyob tuaj rau nruab siab. Tus twg tsim nyog yuav muab rub coj los ua tus thawj coj, pog Paj Txoos thiaj li rub. Tus twg tsim nyog yuav muab tua rau tom qub qab los pog Paj Txoos thiaj li rub. Tsis tau txhais hais tias pog Paj Txoos yuav txhob txwm cob tej no kom haum nws siab xwb, tiam sis txoj kev ncaj ncees yeej yog qhov tseeb uas pog Paj Txoos thiab cov neeg nyob rau hauv pab pawg hma dawb no yeej tuav tswj txoj kev ncaj ncees ntawd los tas li. Tiam sis pog Paj Txoos thiab yawg Paj Txoos nkawd paub hais tias tib neeg nws ntshai txoj hmoo. Yog hais tias yus yuav cia li hais lub ncauj qhuav hais tias yus yog tus hais, yus yog tus txib, yus yog tus ua no ces tib neeg yuav tsis mloog. Tiam sis yog muab txoj hmoo coj los hais coj los yuam no ces txhua leej txhua tus ho ntseeg thiab ho qi muag nti ua raws li txoj hmoo, yam tsis cav tsis hais ib lo hlo li. Lwj Xeeb os, nws rov qab los txog tiam sis nws kuj tsis tau los lees kiag hais tias yuav ua tus thawj thiab. Lwj Xeeb kuj tsuas los nyob li qub, ces Lwj Xeeb txawm ncaj nraim tuaj mus rau puag tom tus txiv hlob uas yog tus txiv hlob ntaus hlau ntawd. Lwj Xeeb txawm tuaj mus hais rau nws piav txog qhov xwm txheej uas Lwj Xeeb tau mus ntsib, es muaj ib daim txhais hlau nrov ntsib puag hauv Lwj Xeeb pob ntseg. Tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, tag nrho cov hlau uas kuv tau ntaus tau tsim los mus, twb tsis tau muaj ib daim txhais hlau qhov twg yuav nrov zoo npaum li koj hais ko hlo li. Yog hais tias nrov npaum li koj hais ko tiag mas nws yuav tsum yog ib co hlau uas ruaj khov heev, uas tsis keev muaj leej twg muaj los dua hlo li. Cov hlau uas nrov li koj hais ntawm ko tsuas yog hnov ib zaug ua dab neeg puag thaum ub uas kuv txiv tseem yog ib tug tub ntaus hlau, es kuv loj tuaj kuv mam li khaws kuv txiv txheej teg xwb. Mas kuv txiv tau hais rau kuv hais tias tsuas yog lub hnub qub hlau uas poob puag saum ntuj los mus, es tus txiv yawg Saub tau muab ntaus ua xya rab ntaj huab tais Hmoob thiaj li muaj lub suab nrov li ntawm ko xwb. Yog li ntawm ko mas ntshe koj yuav yog ib nplais pob zeb uas poob saum ntuj los ntev lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tiam sis txiv hlob, nplais hlau ntawd zoo yam li nws yeej raug cem raug ntaus los zoo, vim rau qhov nws du lug thiab tseem muaj ib qho chaw tuav nyob rau hauv qab tib si. Sab saud nws muaj tso kheej thooj tsawv li lub yias, tiam sis mas tsis roov tsis kheej npaum li lub yias thiab. Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li xav zoj hais tias leej twg es thiaj li yuav muab tej hlau uas zoo tag npaum li ko coj mus ntaus ua lub yias li ko mas. Yuav muab hais lawm ces tus txiv hlob no cia li khaws ntseeg Lwj Xeeb yam uas nws yeej tsis xoom xaim dab tsi hlo li. Txhua lo lus uas Lwj Xeeb piav ces nws cia li ntseeg tas, vim nws paub hais tias Lwj Xeeb yog ib tug neeg tshwj xeeb, Lwj Xeeb yog ib tug nyuam yaus dawb huv, txhua lo lus hais tawm los mus tsis muaj ib lo lus twg yog lo lus dag. Lwj Xeeb nws ua tau raws nraim li txoj kev cai ntawm lub pab pawg hma dawb uas tua tswj txoj kev ncaj ncees no txoj cai tiag tiag li. Yog Lwj Xeeb coj tej ntawm no coj mus piav rau lwm tus ntshe twb yuav raug lawv cem hais tias Lwj Xeeb mas txawj dag. Tiam sis vim tus txiv hlob no nws swm thiab nws ncawg Lwj Xeeb, Lwj Xeeb los ncawg nws tshaj plaws nyob rau ntawm lub pab pawg hma dawb no xwb, ces Lwj Xeeb thiaj li coj los tham qhia rau nws tib leeg. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.